Maleifua mai Samoa, maleifuaga lelei Ausetalia i lenei taeao fou, taeao manuia Niu Sila ma le Malo tele o Amerika, ma nisi tafa o le lalolagi o lo o maimoa mai ai le mamalu o si o tatou atunuu o Samoa. Taeao manino le taeao totoa, taeao matagofie. O le aso muamua lenei o le masina o Novema, le aso Lua, aso muamua o Novema 2022. Malo le soifua manuia i le mamalu o si o tatou atunuu i le susu i susuga o auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai. I le agaga faaaloalo e faafeiloai atu ai i le faafeagaiga a le Maota Samoa, viiga o le Atua, lau susuga Reverend Esau Asora Viena Leaana ma le faletua ia Upulasi, lau susuga i le Toeaina, Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Reverend Sione Tauleota, Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vae, Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae, susuga i le Toeaina o le Ekalesia EFKS Tutoatasi, Reverend Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina Pinono Tausaga, susuga i le Faafeagaiga, Reverend Faaumuumu Poleka ma le faletua ia Natia Vaioa Poleka, susuga i le Toeaina, Pastor Mataia Mika Mataia ma le faletua ia Victoria, Pastor Tauloli ma le faletua ia Alieta, Pastor Ainuu Muliagaavi'i Savainaea Saipeti, Pastor Savainaea ma le faletua ia Saipeti, Pastor Sagale Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu, Pastor Faatili Siamoa ma le faletua, Pastor Iafeta ma le faletua ia Susana, Reverend Auatama Tofaeono ma le faletua ia Katerina, paia o aiga ma tama, le mamalu i le faafaleupoluga ia Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, aemaise le tapuaiga a si o tatou motu mai Sasae ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatui Tootoo Faleula, le Laau na Amotasi ma upu ia te oe le Motusa, talofa, talofa, talofa lava. E le faagaloina le Faatalofa i le Ao Mamalu o si tatou Malo faapelepele ma lona Masiofo, Afioga ia Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le II ma lau Masiofo. Faapea foi le Afioga i le Taitai Sili, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Naioti Aiono Dr. Sailele Malielegaoi ma le Faletua. Faapea foi le Afioga i le Polofesa Dr. Afualo Luagalau Wood Salele ma le Faletua aemaise le Vaega Faaupufai a le Tautua Samoa ma aemaise foi o le Vaega Faaupufai a le HRPP i ona tupu ma tamalii, ia malo lava le soifua manuia. Tapuaiga a matua matutua i laoa ma maota, faafetai i le tou tapuaiga mamalu e iu manuia ai tiute ma faiva o Samoa i aso uma. Susuga Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, Tamuafaali'a ma le tausia ia Sinta, Ailini Tipa Ruopeti, Viliamu Siliva ma le faletua ia Suega, Miti Edward, pea foi ia Aolele Matapula, Therese Lemusu Maululelei Leota ma le aiga, Saipele Kome ma le faletua ia Anofale, Telesia Sekolatika, pea foi Silia Okene ma le faletua ia Lelovi, faletua ia Asovale ma le nofo a alo, Paliitele Muagututia Punaolo Tago, Siliua Vaasila, pea foi tama matua ia Vaasili i Fiti Fulisia Inuetele, Ili Faasootau ma le faletua ia Matau, Alofi Pole Patuu ma le faletua ia Viena, Faletagoai Farani Swan ma le faletua ia Feaotaito Swan, Tina ia Sofia Muipu, Manualii Asofa Tauvorivo, Pitone Tauvaorivo, Pitone Tauvao Esekia, Taatiti Moki Siota, pea foi le fetalaiga ia Mati Malagaoma ma le aiga, Asiata Gaia ma le tausi, Lori ma le aiga faapea foi Pupuifatu Elia Tauiliili ma le faletua ia Filipina, Tausini ma le faletua ia Upu, aemaise foi le tama matua ia Faanaea Upu o le Vavauaii ma le faletua ia Faamaluaii. Good morning Maria Akia, Vaitovi Filemoni, Motu Elia, Fatialofa Povi Fatialofa ma le faletua ia Seiuli Faleula, le afioga foi ia Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Molly. Morning Molly, ia manuia foi ia tafaoga i o i South Africa. Amuia foi olua ia. Fagu Lealamisa, Paula Banks, Solomona Solomona, Pule Lealofi, pea foi le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau susuga Felise Tautolo ma le faletua ma le nofo a alo, lau Fili Arona Faigafa ma le faletua ma le nofo a alo, pea foi Olomanu Usini ma le faletua, Malama Leatigaga Mateai Pualau Faavela, Afioga ia Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fretton, Futi Ioane Mikaele, Palepa Mulipola Sione, pea foi Sione Seiloti Ese, Tupuola, Papaualii Paulo Ioane ma le faletua ia Akenese, pea foi Mua Fiti Ufiufi Finau, Livingstone Auelua, P. Weaver, Rebecca Selave Taituuga ma Maria S. Julia Moli, pea foi le afioga ia Manusina Bert Joseph, RJS, le fetalaiga ia Moemalo Tanielu Tito ma le tausi ia Luatimu Tito, susuga ia Toalimo Pope ma le afioga ia Faiainoa Pope, Morning Noa, pea foi Henry Autagavaia, tina ia Tuala Maria Playclock, pea foi tina matua ia Silulu Elia, malo soifua manuia Silulu, le afioga ia Gafo Pula Saluatele Moss ma le faletua ia Susana, Tologata Amata Fafai Samuelu Avito ma le faletua, pea foi ia Faigafa Misikei Eneliko, Laupepa Niupeleti, Sauila Sepulona Faigafa, Talafuaina Laupepa, Isaia Paul, pea foi le susuga ia Peni ma le faletua ia Ianeta Motunuu, Faamaoni Akape ma le faletua ia Feagai, Lofipo Siamoa Peilua ma le tausi ia Rosita, Tina matua ia Pepe Siitia Epa, Seumalo Fereti Fuga, Toa Niko ma le faletua ia Folorina, Ala Krumatunga, Afano Jacob, pea foi a le tina ia Maluloto Matagi, Gretel Matagi, Tiosa Faatonu Niumata, le uso ia Maumau Salafa, manuia galuega o lenei taeao Maumau Salafa, Tauia Ileati, Tevita Isaia, Telesia Fuivaa, Tama ia Toatele Viko ma Sauoo Viko, Tauaupepe Iosefa Iosefa Setema ma le faletua ia Koleti, Sagala Apelu Seaso ma le faletua ia Selesitina, Afa ma le faletua ia Lau Brown, pea foi Masoe Misa Lolane ma le faletua ia Faaolioli, Tilesa Maka, good morning, Toa Mataio, Sunrise Tower, pea foi le afioga ia Toesulusulu Gaugataoa Mati ma le faletua ia Faaumu Elive, Misa Laau ma le faletua ia Situila, foi le afioga ia Nanai Faumuina Leana Tupufia, ia ma le faletua lalelei le Afioga ia Moananu Sione Mauga, ma le faletua ia Eloisa Samoa Haitang. Good morning Eloisa. Taofiga Fuimaono ma le faletua ia Diane. Taua Amituanai Fesili ma le tina ia Lisi Amituanai Fesili. Lucy Pautalo Seualuga ma le faletua ia Maliumai. Taueetia Taafuasua ma le faletua, pea foi le tama matua ia Tapuai Lefau ma le faletua ia Pepa. Loto and Dorothy Ioannis Taoa, tina matua ia Eseta Tamala, good morning Seta. Lolo Matauama ma le afioga ia Gafosefulu Pauli, Talione Vitale ma le faletua ia Caroline, pea foi Ross Tuiletufuga, afioga ia Faumuinapo Uesi Tagiilima ma le faletua ia Tania, Sina o le Vaiana, pea foi tina ia Uliuli Tavai, Lifalua Afa ma le aiga, fetalaiga ia Lemusu Gauta Brown ma le, ma le tausi ia Tina, pea foi le fetalaiga ia Tupai Vaililigi Moananu ma le faletua ia Marina, Luaipolu Saumalae, faapea foi ia tama ia Malulupe ma le faletua, Sailivao ma le faletua ia Peresitene, aemaise foi le mamalu o le atunuu e o lo o mafuta mai i lenei taeao. Ia i le agaga faaaloalo e faafeiloai mo outou uma, malo lava foi le soifua manuia, aemaise foi i latou e fai pea lenei polokalame ma o latou fili. Ia, afai e te le fiafia i le polokalame, ia aua le maumau mai ai fua lou taimi e te faalogologo mai fua oe i a matou polokalame. O lo o i ai lava paaga le polokalame le Maota Samoa, Viiga o le Atua, ia e ana lenei polokalame latou te faalogologo ai. Ma le tausi ia Tina. Ia, i luga o matou api o foliga, ia faafetai foi le tusitusi mai i lenei taeao matagofie. Malo foi le soifua manuia mo outou uma. Faafetai mo le tapuaiga i lau Afioga Tuifaasisina Perkin Tauvao Hiro, malo le onosai, malo foi le faatoatoa. Ia pea foi ia le Afioga ia Mapuni Tauvao, good morning beautiful, ma Siofo Iliganoa, mo le Sao Faapito le Maota, faapea le Tapaau Faasisina ia Toleafoa, ia ma le tatou IT ia Mike, ma le ia Mike, soifua manuia ia lua afioga, faafetai tele mafuta mamao mai. Pea foi le uso ia Masei Apineru, lea foi ua mafuta mai, malo. Talofa atu, manuia polokalame o lenei aso, manuia foi le polokalame. Le afioga ia Tuala Maria Blakelock, lea ua mafuta mai foi. Morning Maota Samoa, viiga o le Atua, manuia le polokalame, faafetai tele. Aso Avia Grant, morning, good morning. Ia manuia foi lou aso. Pea foi Diane Fuimaono, soifua manuia tou vaa seetolu, faafetai tele te ole faletua. Pea foi Arieta Safiu, faafetai mo faamanuiaga, faafetai foi mo le tapuai mai. Faataape o le filemu faamaopoopo, taeao manuia le tatou polokalame matagofie, Toleafoa ma Ainuu, ia manuia polokalame, faafetai tele. Kerevete Altu le Tufuga, faatalofa atu i le agaga faaaloalo i lau Afioga Tapaau Faasisina Toleafoa, pea le tausala i Niganoa Ainuu i le tatou inisinia ia Michael. Talofa faapea foi i le Afioga i le Ataatanoa o le Tesa, talofa lava ma ana blue heart tele. And my best, Josia Leau, faafetai mafuta mai. Tiosa Faatonu Niumata, taeao manuia i lua afioga lalelei, nei taeao matagofie, ioe, viia le Atua. Vinesa Arieta, soifua manuia Maota Samoa, viiga o le Atua. Fetalaiga ia Asiata Ka Tuimauga, soifua manuia lau afioga Toleafoa ma le tausala ia Ainuu, pea le mamalu o le atunuu o lo o lagolagoina le polokalame o le Maota Samoa, viiga o le Atua. Malo le lagi mama, malo foi le soifua manuia. God bless, faafetai i lau fetalaiga. Onsi Faalogo lelei, soifua manuia le tatou polokalame, alofa mo le tatou, alofa atu mo le tatou polokalame, manuia le aso, faafetai tele. David Tapusoa, faafetai mo tapuaiga ma faamanuiaga. Tina matua Seumalo Fereti Fuga, mafuta mai Alaska, good morning Maota Samoa, viiga o le Atua. Alofa, talofa i le lua afioga Toleafoa ma Ainuu, faapea foi Mike, faatalofa atu i le suafa manumalo Iesu Keriso, i le alafai mai i le soifua maua ma le lagi e mama, viia le Atua. Lenei taeao fou ae faamanuia tele le tatou polokalame matagofie lenei taeao. God bless, alofa tele atu, faafetai tele ia te oe le tina. Pea foi ia Fia Leota, good morning. Ia, faafetai tele lava le mafuta mai i lenei foi itula i le matou au tusitusi. Toleafoa, le agaga faaaloalo e faafeiloai foi i lau Afioga i le Tapaau Faasisina, Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, tama faasausau a le itumalo. Ia o lea foi na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea. Ia o lau Afioga foi o le Faauluuluga o le Aiga Malosi, vaeane foi le fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, fetalaiga Tupailoa, ia o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill. Malo lava le soifua maua i lenei taeao matagofie Toleafoa. Ia malo foi le lagi e mama i lenei taeao matagofie e pei ona e saunoa. O lea ua e faatalofa foi i le loaloa o le tatou mafutaga i lenei taeao. Ia ua tatou fealofai foi mai le alofa ma le agalelei o le Atua i lenei foi taeao fou po o le fou o le Atua ua tatou vaaia, lea ua tatou aulia mai lenei masina 11 o le tausaga. Ia o le a se isi mea, o le viiga lava ma le faafetai e foi i le Atua. Aua e i ai le taimi te i ua vaai mai ua leai se isi, ia lona uiga, ia ua faapena foi ona tatou iloa o lo o faaauauina le alofa o le Atua ia i tatou pe a faapena ona tatou ola ma tatou fiafia i lenei soifuaga, aemaise o le fai o le finagalo amiotonu o le Atua. Malo le soifua, malo foi le usu aunuu. Ou te manatu foi anapo ua se aso tele mo tatou, aua foi le tatou mafutaga ma le Afioga i le Taitai Sili a Tuilaepa, ia e le tuua ai lava le tatou foi malu taeao pei ona masani ai i vaiaso taitasi. I lea foi, malo le soifua ma le lagi e mama. Ia, tau fai faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua Toleafoa. Ia, o lea e tusi mai ia Mapuni Tauvao, ua toe 29 minute ona ta lea o le itula e 2 i o i Amerika. Ia, malo lava le onosai mai, malo foi le alafai i faguga lelei o lenei taeao. E i ai foi nisi aiga ua alafai mai foi i faanoanoaga, ia ona o le faigamalaga a le maliu ma le oti, ia aua tatou te faanoanoa. Ua uma ona saunia i le Atua o lo tatou nuu moni i luga, o le mea lea e ala ai ona tatou fiafia ma faia le amiotonu a le Atua, ina ne i te i ua e le agavaa i le nuu moni, ia ae alu i le nuu o Seoli. Le nuu o Ilo. Ioe. O lea foi ua mafuta mai le afioga i le faletua ia Faalua Keaula, moni Ainuu le tausala faapea Toleafoa Mike, alofaaga atu le HRPP, manuia le aso, God bless, manuia foi lou aso uso. Toleafoa, ia talitonu o le a tatou o i se viiga o le Atua, ia ona malu taeao ai, lea foi ma le tatou malu taeao, pei ona masani ai faasolosolo le tatou polokalame, ia maua foi se taimi e valaau atu ai foi i le Hero polokalame, ia lau atu vaa manuia ia lana faigamalaga i Niu Sila pei ona tatou le mafuta ai i le tatou polokalame i le Aso Sa. Mike, ia aemaise viiga o le tatou Atua. Pese faatalofa atu foi ia Mati Malagama, e lelei, mai Mati, e lelei le Atua, malo le soifua manuia. Ioe, God is good all the time. Lau Afioga Toleafoa faapea le tausala i Nuu, aemaise foi le tatou engineer ia Mike. Julia Moli, faatalofa atu foi Toleafoa ma le susuga ia Mike, aemaise foi le tausala i le Maota. God bless. Julia Moli, manuia sauni atu, faamalosi mo se mo le Afioga Paia a le Atua i lau Afioga Toleafoa, faafetai tele mo faamanuiaga. Ia Mike, se tatou pese faamolemole. Awesome. Malo le soifua manuia, malo foi le faafogafoga mai i le viiga o le Atua sa tatou feiloai ai i lenei taeao ina ua toe 18 minute ona ta lea o le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Toleafoa, ia manuia le malu taeao. Faafetai tele lava Ainuu mo lenei foi avanoa e faapena ona tatou toe manatunatu ai foi i lenei foi vaega o le tatou mafutaga e tusa foi ma le tatou polokalame, ia, o le malu faaleagaga aua foi lau ao sinasina, o le paia lasilasi o tama ma tina matua, ia aemaise foi le loaloa o le fanau a le Atua, uso ma tufaafine ia Keriso tatou te mafuta i lea taeao ma lea taeao. E i ai le manatu maualuga, ia, sii pea le viiga ma le faafetai i le Atua, ua faapena ona fofogaina foi le viiga o le Atua i lenei taeao. Ia o le pule a le Atua o lo o faaauau pea, e pule aoao lava le Atua ia i tatou. Ia, o le faamanatu, ia, a o lenei aso ma tulaga foi ua oo mai ai le tatou savaliga po o le tatou ala i le faamoemoe. O lo o i ai le tatou savaliga, le tatou finauina o le amiotonu, ia o tatou mafaufau fai upu ma le Afioga Paia le Atua, tatou te faamalosia ai tatou, tatou taua, tau le taua faaleagaga o tatou uma lava. Aemaise foi fesoasoani ia i tatou i taimi tatou te lutia ai i Puava ae mapu i Fagalele. O le agaga le la o lenei taeao ma se upu o le a tatou talatalanoa ai ma le Afioga Paia le Atua, ua faaulutalaina faapenei, E mapu i tiga le ataata lafoia pe a sulugia i le malamalama. E mapu tiga le ataata o lafoia pe a sulugia i le malamalama, se taimi o i luma o le a faamalamalamaina i lenei foi ata po o lenei foi tulaga e faapena ona tata'i ai tatou tatou te matamata maimoa ai pea i uiga o nei mea ua tatou i ai i lenei vaitaimi. O le tusi faitau o lo o faapena ona taitaiina ai tatou ia tatou mafaufau loloto i lenei upu o le mapuitiga le ataata o lafoia pe a sulugia le malamalama ua maua mai lea i le tusi faitau ma le feagaiga fou i le Roma o lona mataupu e 9 a lona fuaiupu e 6 e faagata mai i le 13. Te valaau atu ai lau Afioga i le Tamaitai i le Maota, ANU, pe mafai ona fofogaina le Afioga Paia a le Atua i lenei taeao. Ae le ae le i peiseai ua ae e le peiseai ua iuvale le Afioga a le Atua, auā o tagata mai iā Isaraelu, e le o Isaraelu i latou uma, e le o le fanau foi i latou uma, auā na tupu mai iā Aperamo i latou, ae faapea mai, E valaauina lau fanau iā Iakopo. O lona uiga lenei, o le fanau a le tino, e le o le fanau a le Atua i latou, ae peitai, o le fanau o i latou le upu ua folafolaina. Le upu ua folafolaina. E taua i latou o le fanau, auā o lenei le upu na folafolaina, e faapena i le la le tausaga ou te sau ai, e maua ai foi e Sara sana tama tane. E le na o lea, a ua to foi Rebeka i le tasi o lo matou tama o Isaako lea, a o le i fanau mai ana tama, a o le i faia foi e i laua se mea lelei, po o se mea leaga, ina ia tumau le finagalo o le Atua i la filifiliga, e le o ana galuega, a ona o le, o le na valaau mai, na fetalai atu ai ia te ia. E auauna le ulumatua i le uii, pei ona tusia, ua ou alofa atu iā Iakopo, a ua ou inoino iā Esau. Ua ou alofa atu iā Iakopo, a ua ou inoino iā Esau. O le manatu autu, ua ou alofa iā Iakopo, a ua ou inoino iā Esau. O le ulutala e mapu i tiga le ataata o lafoia, pe a sulugia i le malamalama. Ioe Samoa, so se mea lava tatou te taumafai e faataunuu i se auala piopio ma le le kerisiano, e i ai lava le taimi e faaalia ai le mea moni. Ia ona o mapu tiga loa lea o le na faia le mea leaga, O lona uiga, ua le maua se mapusaga lelei ma se filemu i lona tagata, ina ua susulu i ai le malamalama o le Atua. E oo lava i le tausami ua le manogi se mea e ai, po o se moe foi. O le mafaufau ua le malolo i le faia pea o ni togafiti ma mea leaga e faafiafiaina ai le mafaufau. O le manatu lena, Samoa, ma le aufaafofoga o lo o faatupulaia pea le faiga sauā ma le pule e le o i ai se amiotonu ma se alofa faale-Atua. O le mea lena o lo o tupu i le tatou Malo soli faavae, toe soli tulafono o lo o taitaiina ai pea le pulea o Samoa. Se i o tatou tagai atu i le tatou tusi faitau po o le a le feau taua mo i tatou, mo le Malo ma tagata uma o Samoa i lenei taeao. O le agaga atoa o le vaega lenei o le tusi sa tatou faalogologo i ai, o lo o aumai ai le eseesega o kerisiano e lua. O le kerisiano muamua, o le tagata ua taua o le kerisiano e fai lava le mea e manao ai. O le kerisiano lena muamua, o le tagata e fai lava le mea e manao ai. A o le kerisiano lona lua, ma o le kerisiano foi lea ua talitonu i le Atua, na te le faia sona loto ae fai lona finagalo. O mea ia e lua o lo o taatitia mai, o le a tatou talatalanoa i ai e faamalamalamaina ai tatou e lua toaiga kerisiano. O le kerisiano ua taua o le kerisiano e fai lava le mea e manao ai. Lona uiga, e tau tatou o kerisiano, a la e pule lava oe ia te oe. Fai lava le mea e te manao ai. Ma le kerisiano muamua ma le kerisiano lona lua, e faapea, o le kerisiano lona lua ua talitonu i le Atua. O le kerisiano ua talitonu i le Atua, na te le faia sona loto ae fai le finagalo o le Atua. Manatua mea ia e lua e ese le taua. Vaavaai ifo po o fea lea e te i ai i lenei taimi, po o oe se kerisiano e talitonu i le Atua ma fai le finagalo o le Atua, po o oe se kerisiano e fai lava le mea e te manao ai. Lea la ua fai mai ai le vaega mulimuli o Fuaiupu e 6, auā o tagata mai iā Isaraelu e le o Isaraelu latou uma lava. O lona uiga, e lua ituaiga tagata Isaraelu o lo o taua i le faaiuga o le Fuaiupu e 6. Malamalama lelei tatou, o le Afioga Paia a le Atua ua uma ona i ai ata faataatitia e toe faatepa ai tatou e le Agaga Paia o le Atua i lea aso ma lea aso. A tulai mai loa faigata ma mea ua sousouina ai le vasa o le tatou olaga i le lalolagi nei, a lea ua i ai le tapasa. Lea la ua faamanatu mai ia tatou i le Fuaiupu e 6, auā o tagata mai ia o Isaraelu, e le o Isaraelu uma i latou lava. O lona uiga, e lua ituaiga Isaraelu o lo o taua i lena fuaiupu. I le fuaiupu la e 8 o lo o tau faamatala mai ai i ituaiga tagata Isaraelu nei. E ese le matagofie o le Afioga Paia a le Atua e aumai ai faamalamalamaga. Tatou te tau le o fua i se isi mea e tau faasinosino faasino ala ia tatou o lo o i totonu uma o le Afioga Paia a le Atua. O le vaega muamua la o lo o tau faamalamalama ai ia Isaraelu e lua, o i latou o le fanau a le tino, e le o le fanau a le Atua i latou. Oh. Vaai la le mea lea lea e tele na tatou le malamalama ai. O i latou o le fanau a le tino, e le o le fanau a le Atua i latou. Ma le Isaraelu lona lua, o i latou o le fanau i le upu na folafolaina e taua i latou o le fanau a le Atua. Se i tatou tuutuu atu le loloto e faamalamalamaina ia Isaraelu ia e lua. O i latou o le fanau o i le upu na folafolaina, o i latou e faalagolago ma faatuatua i le Atua. Faapei o Apoleamo lea na fai i ai le agelu, e faapena i la tausaga ou te sau ai e maua foi e Sara sana tama tane. Ioe, na mavae le tausaga e tasi ona fanau lea o Isaako. Ese le matagofie o le ata o le Tusi Paia. Ese le matagofie o lou ata o lo o i totonu o le Tusi Paia. Samoa ma le au faafofoga, e lelei le fesili e malamalama lelei ai se manatu. E faapefea ona tatou iloa tino pe tatou te iloa ma le mautinoa le eseesega o i latou o le fanau a le tino ma i latou o le fanau a le Atua? O le fanau a le tino ma le fanau a le Atua, e faapefea ona tatou iloa? O le eseesega, o lea e faamatala mai i le fuaiupu e 10 ma le 13. O fuaiupu ia e fa o lo o otooto mai ai le tala iā Esau ma Iakopo. O Esau, na ia fātau lona tofi o le ulumatua iā Iakopo lona uso laitiiti i le meaai e tasi. Tasi lava le meaai na faatau ai le tofi a Esau. O le aveesea e Esau o lona tofi ulumatua mai le Atua, ae tuu atu ia Iakopo. O lona aveesea foi lea, po o lona motusiaina foi lea o le la va feagai ai ma le Atua. Manatu po o le a le mea lea e i ai oe, faamanatu ia te oe le ituaiga tagata ua aveesea lona tofi ona o tasi lava lenei meaai, motusia ai le la mafutaga ma le Atua. Ma ua aveeseina ai foi lona tofi ulumatua mai le Atua. O lona uiga, ua le toe taua Esau o se atalii po o se fanau mai le Atua. Manatua mai ia le eseesega ia. Aisea? Ona ua ia fai lona manao. Ua naunau i le faamalieina o lona loto po o lona manava i le fia ai. Ae galo ai le tofi taua mai le Atua, lea la ua faaiu mai ai i le fuaiupu 13, le lē fiafia tele o le Atua iā Esau, ma faapea mai ai loa le Atua, Ua ou alofa iā Iakopo, a ua ou inoino iā Esau. Matagofie Afioga Paia le Atua ma lenei ata o lo o tatou matamata i lenei taimi. Ua faamanatu mai ia i tatou le Agaga Paia, Ua ou alofa iā Iakopo, a ua ou inoino iā Esau. Samoa ma le au faafofoga aemaise tamā ma tinā matutua o le tatou polokalame ma le au faafofoga, o le a la se aoaoga o lenei tala mo i tatou aemaise lava le faigamalo ma lona gasegase ua faasolo e matautia le malomaloa. Ua matua leaga faia lava le tapasaina o le sa e Fiame Naomi. Le sa Samoa ua ese le mea ua agai i ai. Ua uma foi ona afea e lo tatou sa le nuu e galo ai mea po o le nuu o Ilo. Sa tatou talanoa ai foi i se tasi foi o ata sa tatou matamata ai i nai vaiaso ua tuanai. O le nuu o Ilo po o le nuu e galo ai mea. I le taimi lena o le Koviti-19, lea na avatu ai e Fiame i Samoa ma fano ai le toatele. O lenei lava e faaauau le tatoso ese o tagata faigaluega ma ako i fafo mai tatou sa. Ioe, o le mea lena o lo o fai e le Tamaitai Palemia. Ua taako i fafo tagata mai totonu o le sa o Samoa. O se faiga ma se faiga saua. Matua tele lenei faiga e pei o se tagata e le faalogo i le Atua, talu ona soifua mai lona soifuaga. O uiga na o le tagata e le faalogo i le Atua. Ioe, o le fia ako lea i fafo, tago ako i fafo ma le vaa, tulou le faafofogaaga tama ma tina. Masalo e le malamalama lelei Fiame Naomi i le tala ia Farao. Ailoga e malamalama ai Fiame i le tala ia Farao, ma lona loto maaa ma le fia faataumatatao i le Atua. A o lona foi faifeau se i fautua ane ia Fiame, ia tuu ia ia uiga fia tauvi ma sui, ma nei uiga le alofa o lo o fai e tagata. E oso pea le manatu, a o se isi foi, a o se isi foi, a o lona foi faifeau. Le malamalama i tatou. Ua tatou fesiligia uma ia mea uma, talu mai mea nei ua tutupu. O le manao o Fiame e togi i fafo lea tagata ma le sa o Samoa. Togi i fafo. Ioe. A o se isi foi, a o se isi foi, ua fesiligia ai foi le aufaigaluega totofi a le Atua ma auauna a le Atua. O fea la o i ai lea? Se i fautua ane foi i le tou tagata. Fautua ane i totonu o le tagata o le tou aulotu. E i ai Fiame. O masalosaloga ma manatu na e tutupu mai pea i aso uma, i aso uma. Samoa, fai mai le Tusi Faitau, e lua ituaiga tagata e tau o tagata Isalaelu. E lua ituaiga Isalaelu. O le Afioga Paia lena, o lo o tau mai totonu o le Afioga Paia e pei ona tatou faitauina. E le o se tala fatu, e le o se tala na te i ua, o le tala o lo o i totonu o le Tusi Paia. E lua ituaiga Isalaelu, o e fiafia i tuinanau o le tino, po o e fiafia i mea a le lalolagi. E faamalieina ai o latou manao, aemaise lava i mea tau tupe. Ia, ma tagata Isalaelu e fiafia i le Atua, latou nei, o lea e faapea mai ai le Tusi Paia, o latou ua fanau o le Atua. O le tala lelei a le Atua, e le milimilia faauu lona folofoloina. Manatua mai tamā ma tinā ma le aufaafofoga, o le tala lelei a le Atua, e le milimilia faauu lona folofoloina. Matautia, matautia le tele o le faaufiufi o lo o faia i luga o le Afioga Paia a le Atua. O le agaga tonu lena o lo o faamalamalama ia i tatou i le ituaiga tagata po o ituaiga Isalaelu o lo o tatou talatalanoa ai. O le lagona malosi lena e le milimilia faauu lona, faauu lona folofolaina. Pei ona tatou faalogo i totonu o le Maota Fono o le tatou atunuu, e le milimilia faauu upu o le Palemene. Tuusao. E tuusao lava i tagata. Ona e fai talia lea o le tagata pe na te taliaina pe leai. O le fesili, e fia la ituaiga tagata Samoa o lo o i ai nei i Samoa? O le fesili tele lena. Ia pule oe ma lau tali. A o le manatu, e lua foi, e lua foi tagata Samoa o lo o i totonu o Samoa. O e ua faatauasoina i latou mata i le tupe, o fanau na a le tino. Ia ma tagata Samoa o lo o pipii pea ma faataua le aganuu, aemaise ai lo latou talitonu ma le faatuatua i le Atua. Ona faapea lea o se manatu tuusao o le Maota o Samoa o Viiga o le Atua, o tagata Samoa ua taua o tagata Samoa moni, latou o lo o sapasapaia pea le lelei o pulega faamatai ma le malosi o le faatuatua pea i le Atua. O Samoa ia ua taua o le fanau a le Atua. A o tagata Samoa o lo o i ai pea le tuinanau o le tino i tupe, o le alofa na o i latou lava, manatu faapito, ma faaaogasese le paoa po o le pule ua i ai, e iloa ia i latou, o latou ia e le o ni Samoa. O tagata ia mai sisifo, o aga na mai atunuu i fafo, o nā o lo o tele nei ma o lo o pipisi nei i totonu o Samoa, ituaiga Samoa ia. O Samoa o lo o faapena ona tausisi pea tausiga o le latou faavae, e faavae ai si o latou atunuu, e faavae ia Samoa, faavae i le Atua. Ma le ituaiga Samoa foi lale ua avatu uiga faafafo i le tupe, uiga faasisifo, uiga faapisinisi. O latou na latou te le iloa le Atua. O ai la tagata ia? Ia o tagata na e tau o le fast. Le fai mai nei o le fasi. Toatele o tagata fai mai o le fasi. Ua tutusa le le suafa o le ituaiga tagata Samoa na. E le o se fanau i latou o le Atua. Aua o tagata mai ia Isaraelu, e le o Isaraelu latou uma o le Afioga Paia na a le Atua. O tau mai ai tatou ituaiga tagata. Tagata na tatou faananau ma le tatou tofi, o tagata na tatou faananau ma le tatou aganuu ma le tatou faakerisiano. A o lea ua tumu i tagata tuuinanau i tupe, uiga faapisinisi mai fafo. Lea la ua aoao mai le Afioga Paia a le Atua toe faatepa i tatou i ituaiga tagata o lo o i ai tatou i le taimi lenei. O lona uiga, o le fanau a le tino, o le fanau a le Atua i latou. Faamalamalama mai ia i tatou le eseesega o le fanau a le tino, e le o le fanau a le Atua i latou, a o le fanau foi o Samoa. Aisea? Aisea lava ua faatepa ai tatou i lenei taeao? Aua afai ua latou le faatuatuaina le aganuu a Samoa ma lona faatuatuaga faakerisiano, e le o ni tagata ia e malamalama lelei i le Atua ma Lona finagalo na foafoa ai Samoa ma ana laufanua, aemaise le upu na folafolaina e nā fanua e mai le lagi le ao o le Malo o Samoa. Malamalama lelei so o se Samoa masani ona manatua na folafola e nā fanua e mai le lagi le ao o le Malo o Samoa. O le talalelei na vaavaalua ma le pulega faamatai po o le aganuu lea na maua ai e Samoa le toafilemu ma le filemu i le 60 tausaga ua tuanai. Matautia, matautia le alofa o le Atua iā Samoa. O fea la ua i ai nei mea lelei na aumai e le Atua e tiu ai Samoa? O fea o i ai? Lea ua matua tetee ma ako e fafo e Fiame Naomi ma le latou fasa. Matautia le latou mea. Ua le gata i le tatou atunuu a ua fai i le Atua. Mea na fuafuaina e le Atua aua le manuia o lana fanau i totonu o Samoa, ua ako fafo e Fiame. Oka se le mafaufau ma le le ava i le atunuu, ma le le migao, faatasi ai ma le latou fasa. Mea na lo o tupu. Manatua foi le aso 15 o Setema le 2021, tu mai ai le tootoo o le HRPP faaleaganuu, tootutuli faifeau. Tou vaai Samoa le mea ua faia e Fiame ma le fasa o le tatou atunuu. Ua ako i fafo e latou mea lelei na faufau e le Atua mo Samoa, na valoia e na fanua. Tali lagi se ao o lou Malo. Fefe se le mafaufau ma le anoano o nei tagata i le tatou atunuu. Ua faapine mai i le aso 15 o Setema 2021, na tu mai ai le tootoo faaleaganuu, faaleaganuu, ua toe tutuli nai faifeau. Ae a Fiame, ua sosola. Ua sosola Fiame ma le Fofoga Fetalai. Aisea? Ae mo sosola ai? Tai pei o le sola lea na sola ai Atamu ma Eva. Ioe, o le a? Ua vaai mai ua ua sau le malamalama o le Atua. Ua tootutuli faifeau. Ua fia mai le ao o le Malo. Le ao lea na valoia e nā fanua. Le ao tali i lagi. E tele mea ia e tutupu. O le nofonofo lava o lea e fai mai, matala le lagi, pau mai tagata nei. Oi sole. Na o nā fanua lava na fai lana valoaga. Tali i lagi se ao o lou Malo. A o le mea ua tupu, ua tutuli. Le ao na mai e le Atua, e ala mai i tatou tuaa, faamatalaina o latou talatuu. Ua tootutuli le ao mai le Atua. Ua tootutuli faifeau, o ao o faalupega. Ave i ai e le tatou atunuu le faaeaea i le Atua. O le tali lena. Fai mai, e le fiafia le aganuu ma le faale-Atua. Manatua foi le aso 17 Oketopa i le po, muamua faailoa mai luga o upega tafailagi e Laauli ma le vaega lalafi solo. E le taua le aumeaoki, tulou lava le faafofogaaga tama ma tina. E 2 tausaga o le a faatea ese ai Tuilaepa ma Lealailepule ma le Fono Aoao. 2 tausaga na folafola mai ai e latou ia, faatasi ma le susuga ia Laauli, tagata le alolofa ia i tatou, tagata e leai se alofa ia Samoa, folafola mai ae le i oo le aso. Ioe, ae oo loa i le taeao, manatua le aso 17, ae oo loa i le aso 18, le aso na soo e usu ai le Fono Faitulafono a le Palemene, e leai se aganuu, leai foi ma se faakerisiano, o mea nei na liki mai luga o upega tafailagi a Laauli ma le vaega ia. Ioe, lea tatou te saili po o ai tagata nei e faaleaga le tatou atunuu. E omai lua lava tagata nei, Laauli ma le vaega lea. Laauli ma le vaega lea. Fiame, Laauli, Fofoga Fetalai, Sui Palemia, Valasi, Olo, Faumuina, ma le toatele o faipule o le FAST o lo o fai outou pisinisi. Ua faatauosoina outou i le matagofie o le Alii. Beauty of God. Ona o le a? Ona o tupe. Sa manatu faamaualuga lava le Maota o Samoa Viiga o le Atua e mamao lava se manao tele o le Tamaitai Palemia i ni tupe. Sa matuai lilo ai manatu na vaai a Fiame o se tagata lelei tele. Ae logo e leai ma se isi e mafaufauina o mea nei. A lea ua suli, sole lona taumafai mai e faamalolo le Peresetene o Fanua ma Suafa. Talofa ia Fiame ma lana mea ua fai. Talofa e ia Samoa ma le mea ua fai le Tamaitai Palemia ma le latou Vaega Faaupufai o le FASA. Ioe, ua faamalolo le Peresetene o Fanua ma Suafa. Aisea? Aisea ua fai ai Fiame lea tulaga? Ona o mafuaaga po o mea faaleaiga. Silasila tama ma tina mea ua fai e Fiame. Sa tatou alolofa mai ia Fiame i le vaai ia fuinale o tatou. Maofa o le mea ua tulai mai, se matua maofa i le le alofa. Ua aumai ona tuinanauga ma mea faaleaiga. Ia ma toe soli ai foi le faavae o Samoa. Talofa e ia Samoa ma nei tagata ua latou faia nei mea faapenei. Talofa e ia Samoa ma le loto faamagalo. Ana se atunuu i nā loto faamagalo. I mea nei ua fai e nei tagata o ni mea matautia tele e ona afaina ai le lumanai o tatou aiga, fanau ma le tatou tofi na mai e le Atua. Faavae tatou i le Atua. Mea uma lava ma ana Tulafono. A lea ua toe soli ai foi e Fiame le tatou Faavae. Lea la ua mautinoa ai nei e le Maota o Samoa Viiga o le Atua, e pei la e tautala tuu mai le manao lasi o nai faipule fai pisinisi ia na tatou talanoa i tupe. Na iloa le tamaitai Palemia, ia, leitio foi la tuufau e Fiame Laauli. Le mea tonu lava lena ua tatou vaai lenei ata. Ua tuufau Laauli ma Minisita o le FAST e malaga i fafo e sue tupe, ae taatitia galuega a le Malo, aua lea lava e maua la toalogi. Samoa lenei taeao, ala mai. O le taumafai o le Tamaitai Palemia e faateaeseina le Peresetene o Fanua ma Suafa, o le mea ua leva ona faufau mai ae le i faia le faiga palota. O mea nei o faufauga, ua matua tele lava le faufau leaga. O le mafuaaga foi lea na tele ai le vevesi ma le lavelave o tele o mea. Ua tilotilo atu le Tamaitai Palemia ua le tau lana faamoemoe. Ioe, le ata o le tagata ua le tau le faamoemoe ma faiga fafaufauga sa latou faia e le i faia le faiga palota. Lea la ua vaai atu ua le tau. Faapea lava le Tamaitai Palemia o le a suipi. Oe, faafefea na suipi e faafefea tatou Atua? O lo o silasila mai fofoga amiotonu o le Atua. Leai. Leai. E te le o suipi. Ia faapea lava i lana vaega ia na ma le latou au palota. O lea la ua faaaoga loa le maso. Ua faifai ua le tau, ua le tau lo outou faamoemoe ma outou faufauga. O le a le mea la ua oo mai loa? Ua faaaoga le maso. Ioe. Ia, pei lava o le tala a tamaiti foi lena, ua le lava loa lima tau ai maa loa. Lea la ua faaaoga sese ai loa le power o le tofi Palemia. O le mea mautinoa lena Fiame, ua faaaoga sese le power. Ua le tau le faamoemoe, o faufauga lava ia. Ia, o le tofi Palemia lena. O lea la ua le tau, mea uma sa e moemiti ai, ua le taunuu. Ua le taunuu. Mea la lea lau Afioga, lau Afioga i le Tamaitai Palemia, lau Susuga Laauli ma le tou Vaega Faaupufai o le FASA, o le manatu autu lena i lenei taeao, ua ou alofa ia Iakopo, a ua ou inoino ia Esau. O Iakopo, o Samoa lena o lo o uu, o lo o mau pea lana aganuu mai le Atua. O Iakopo lena, ma lana faatuatuaga faakerisiano mai le Atua. Manatua po o ai Iakopo. O Iakopo o le Samoa na te uu mau lana aganuu, le tofi mai le Atua, ma lana faatuatuaga faakerisiano. E lua mea ia e uu. E uu lau aganuu, toe uu le faakerisiano. O Iakopo lena. Ae se i tatou talanoa ia Esau. O outou le FAST, faatasi ai ma Satiu, ma nisi o le Faamasinoga Maualuga, o outou na o Esau. Nena o lo o matua inoino i ai le Atua, pei ona fai mai le Afioga Paia i lenei taeao. Aua ua aina lava. Ua aina lava o outou loto i o outou tuinanau. Mea na o lo o tupu ia outou ia. Faauigaga lena i le taeao. O outou, o Esau. E le tasi pe lua ni outou tuinanauga o lo o fai pea. O se Malo ua matua pito sili ona agaleaga ma sauā ona taitai. O faiga ia, faauigaga mai na o Esau alofa i le Atua, ae ino o Iakopo na inoino ai le Atua. O le uiga lena, ua alofa le Atua iā Iakopo ae inoino iā Esau. O le taimi nei, ua mix up solo, faauigaga o tagata, ae la ua manino mai le Afioga Paia i le Atua. Ioe, ua ofo le loto, ua ofo le loto. Ofo le loto i le faamalamalamaina o le Afioga Paia a le Atua. O nisi taimi ua vaai atu ua inoino le Atua iā Esau, ae alofa iā Iakopo. O le taeao nei, ia matua faamanino iā i tatou tamā ma tinā matutua, o Iakopo e alofa i le Atua, a o tagata tuinanau lea na faatau lona tofi o Esau, tagata ia o le fasa faatasi ai ma Satiu, ma nisi o luga o le Faamasinoga Maualuga, o outou na o lo o faapena ona faaalia le ata i lenei taeao o Esau. Samoa, o le toe manatu o le Maota o Samoa, viiga o le Atua i lenei taeao, o le taupulepulega po o le faufauga lea ina ia foua le Malo e ala i le talepeina lea o le tatou Faavae Samoa. Samoa, e le se tala e valeane ai. O le tatou Faavae ua malepe, lea na saunoa ai le Faamasinoga Maualuga, ae toe faaleoina i le susuga ia Satiu o le tatou Faamasino Sili, le mea lava lea e tasi, ua soli Faavae, toe soli Tulafono. Ae a tautala ai tagata Samoa e alofa i le Atua, ona faasala lea, lea ua tatou te i ai nei. Mea moni ma le faamaoni, tatou o tagata o le Atua, tatou te le fefefe ai i mea a Satani, tatou te le fefefe i latou mea ia. Pau lava le mea ia tatou malamalama Samoa, Samoa ina ia faataunuuina le manao o le Tamaitai Palemia. O le mea lena, o i latou nei na faufau lenei faiga solitulafono, o latou nei, o Fiame Naomi, o Laauli ma Olo. Le isi itu, o Satiu, ia, o lona sui a tamaitai i isi itu. A o le ogatotonu, o Brenda ma lona toalua. Taukia tagata nei ua lau atu o latou suafa. O laua ia e fesootai ma Fiame ma Laauli, Olo ma le Faamasinoga Maualuga. Tou faafofoga mai Samoa i le mea lea o lo o tupu, faufauga, faufauga nei tamaitai o Brenda ma lona toalua, faufau faatasi ma Fiame ma Laauli, oo le Faamasinoga Maualuga a Samoa, ua faufau e nei tagata. O tatou iloa le upu tagata faufau e le iu lelei. Mo le silafia ma le malamalama i si o tatou atunuu pele Samoa, o tagata na sa talepeina lo tatou Faavae. O tagata foi na o lo o alalaga fai mai rule of law, rule of law, rule of law. Ese le popoto nei tagata. Ese le popoto. E aua le popole. Fiame, Laauli, Tuala, Papalii, Valasi, Olo ma le Fasi. E mapu i tiga le ataata lafoia pe a sulugia e le malamalama. E mapu i tiga le amioleaga, le fia taui ma sui, le laugutu po o le laulaufaiva pepelo pe o Laauli. Fai faaiuga piopio pe a pupula mai fofoga o le Atua. Ioe, o le mea lena o lo o tupu ia te outou. Ia, o se tala po o se ata lena mo tatou, tama ma tina i lenei taeao, e faapena ona tatou matamata ai ma tatou ola faatuatua i le Atua. Manuia lava lenei aso, faafetai foi Ainuu mo le avanoa, alofagia foi le Atua i le Agaga Paia ia faapena ona faalauaitele ia te outou ia ma matou nei, Lona Afioga Paia i lenei taeao. Faafetai lava. Malo, faafetai lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, sa foi ma le tatou malu taeao, aua foi faafofogaaga a le mamalu o le atunuu, aemaise lava i tama ma tina matutua. O le mea sili ma le taua o le tatou malamalama i Afioga Paia a le Atua e tusa ma Lona faauigaina i le Maota Samoa, o viiga o le Atua. Toatele foi nisi o le mamalu o le atunuu ua faitio foi i le folafolaina o le Afioga Paia a le Atua i luga nei i le Maota Samoa, viiga o le Atua. Tele foi sa faitio muamua mai foi, e na o mea faalelalolagi, a o le suafa o le Maota Samoa, viiga o le Atua. Ia lea foi ua fai le malu taeao, tautalagia le Tusi Paia a le Atua. Ia, e tele lava le faitio ma le le malilie. Ia e leai se mea e popole ai, ia o ai foi ia pusi. Ae o le faamatalaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua, e ese le folafolaina o le Afioga Paia a le Atua i inei i le Maota lenei, ese matou faifeau matou falesa. Leaga o faifeau lea e folafola le au aposetolo o lo o latou folafolaina le talalelei i totonu o falesa, e milimili. Aua foi, aemaise lava i atunuu nei i fafo, aua foi a tuusao pe faamatala moni, ia ona kekeva ai lea o agaga o tagata, le maua se totogi a le faifeau, le maua se peleki, le maua se alofa, leai se sefulu ae. A le Maota Samoa, viiga o le Atua, pei ona saunoa le Afioga i le Tapaau Faasisina, e tuusao, leaga e le milimilia le Afioga Paia lea na tatou aoao ai ma tatou faitau i ai. O le alofa moni lena i le Atua. Aua foi la, e le totogia e se isi le Afioga i le Tapaau Faasisina, fai lava ia ia, tusa ma le Afioga Paia a le Atua. E vaai la po o fea le Samoa na e te tu ai, po o le Samoa e alofa i le tupe ma fai lava lona ia finagalo, lona finaloto ae tuu le finagalo o le Atua, po o le Samoa e uumau lona faatuatua i le Atua faatasi ma lana aganuu ma alofa faamaoni ia Samoa. Ia viia le Atua. Atonu ia pau lea o sina faafetai tele e avea i ai le leo o Ainuu Toleafoa ma sui foi o le matou au tusitusi i luga o api o foliga ma le tapuaiga a Samoa ma YouTube. Momoli atu ai le faafetai tele e tusa ma le fiafia pea e folafola le Afioga Paia a le Atua. Ia, o le faamalosi pea le Afioga Paia a le Atua, tau, tau lava na e alu, faitalia lava au ma tuu atu upu i lou gutu. Ia faafetai tele le Atua i au upu, folafolaina i lea taeao ma lea taeao. Mike, maise viiga o le Atua e tova ai foi Lana Afioga, faasolosolo le tatou polokalame e pei ona masani ai. Sing them over again to me, wonderful words of God. beautiful words of life, words of love and beauty. Teach me faith and duty. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Laulau mai pea te i mātou, kupu lelei e ola ai, e fiafia atili ai, i kupu lelei e ola ai. Kupu malie i loto, e maua i le ola, kupu lelei, kupu malie, kupu malie e ola ai. Kupu lelei, kupu malie, kupu malie e ola ai. Christ the blessed one gives to all wonderful words of life. Sinner list to the loving call, wonderful words of life. Oh, so freely given, wooing us to heaven. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Iesu le ua faaali mai, kupu lelei e ola ai. Ia faalogo i matou i ai, i kupu lelei e ola ai. Iesu ia e alofa, faaoga mai pea. Kupu lelei, kupu malie, kupu malie e ola ai. Kupu lelei, kupu malie, kupu malie e ola ai. Sweetly echo the gospel call, wonderful words of life. Offer pardon and peace to all, wonderful words of life. Jesus, only Savior, sanctify forever. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Jesus, only Savior, sanctify forever. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. 26 minute ua tea i nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Viiga o le Atua Soifua na outou faafofoga mai ai, lagiina i le aufaipese o le lesina o le filemu i Ruti Hion nei, e pei ona outou faafogafoga mai, matagofie lava upu o le Afioga Paia a le Atua. O a lava, mai lava i le Kenese, tau i le Faaaliga, ia o upu, o upu uma o le Afioga Paia a le Atua. Ia, a o le faalavelave, ia eseese lava le kilivaina foi o upu a le Atua. Nei foi vaitau, ia ua kiliva foi i luga o le tupe. O le mea la lena pei a avatu sao loa le Afioga Paia a le Atua, ia ona fai mai loa lea lea ua le fiafia. Ua lauga i tagata. A o ai a lauga i ai? O lea foi na fai mai le fetalaiga i le Afioga Paia a le Atua, e leai se popole, a le fia faalogologo mai tagata e mafai lava ona valaau atu i maa vivii. O kou vaai o outou i ai, outou silafia mea e fai e le Atua, o mea matagofie, o mea tutua. O le mea la lea a e faatuatua ma umau lou faatuatuaga i le Atua, faatasi ai ma lau faa-Samoa, ola. O oe lava o le tagata e fiafia i ai le Atua, ae le inoino i ai le Atua. Faafetai lava pe afai o fiafia le Atua ia tatou i lenei aso ma aso uma. Tatou le afo. Ioe, pei o le tulaga lena e i ai. O le matou vasega e le faitio mai lava se isi ma a, ona o malamalama. Ae peitai ane pei o le tou vasega pei e toatele i le au taavao. Tulou lava. Ioe. Ioe. O le alualu o lea sau kauai mai le ala. O le, o le kamoe kamoe o lea sau kongi mai siaga a. O David Tapusoa, ia ua faakele mai lana amen. Ia malo David. Pea foi i le afioga i le faletua ia Nati Al Howard, ia malo faafetai tele lava mo le tapuai mai lau afioga i le faletua. Ia sa ou vaai atu foi i le i lou alii i le po anapo, ia a ua leai se taimi e faa seialou atu ai foi, ia o le taimi lena o le o saunoa mai le afioga i le Taitai Sili, faamanuia tele le Atua i le pisinisi, aemaise foi o le aufaipisinisi uma o le Maota Samoa, viiga o le Atua. Faamanuia le Atua i tou pisinisi, agalelei foi le Atua ma saga faatupu tele le tamaoaiga, ia aua ai ne i avea outou ma faatai ma aua tou te faataitai i si vaega la. Leai, e leai se faataitaiga e fai, a, vaai po o fea na te tu ai. Pe te tu iā Iakopo lea na te fai mai, ua mai le Atua, ua ou alofa iā Iakopo, a, a ua ou inoino iā Esau. Aisea? Faatau le tofi. Ioe. Ia, o le a le mea la ua fai nei? Ua faatau e Fiame ma le latou fasa le tofi o le atunuu. O le manao i tupe, a. Ioe. O le fia ai o Esau. Ioe. Matolia na uma lelei lava ona mavae, ia fai lelei lava ia Isaako ia ma ia Aperamo, a. Ioe. Isaako, ia solo ma Iakopo ma Esau, a. Ua uma lelei lava la na le alofa o le Atua ia Esau, a. Aisea? Leaga o ia o le ulu matua. Ia lea ua aoao mai le Afioga Paia a le Atua nei ia tatou, ua inoino ia Esau. Aisea ma ua inoino ai Esau? Ua nofo ma faatau lona tofi, o le ulu matua, ua faatau i le meaai. E le faapea la o Esau foi lena le suafa ia Esau. O le tala a le Tusi Paia, Esau lea lea tatou te tilotilo i ma faatepa i tatou nei, ua nofo ma faatau lona tofi i taumafa. Nei lava mea ia tasi, ae mamulu ai lona faamanuiaga. O ai la ua faataua Samoa? O Fiame ma le Fasa. A o ai la le faatuatua moni ia Samoa ma alofa ia Samoa? Ia o le Afioga i le Taitai Sili ma le HRPP. Lea ua tatou vaavaai ua mataulia o latou nei o lo o ulia le sa o Samoa. Ia ana le le malie lava o finagalo o Esau, ia pe o le le malie lava o Fiame ma le latou vaega, aemaise lava Fiame, ia tago atu sii mai si faamasino o le Peresetene o le Faamasinoga, togi i fafo. Ioe. Vaai vaai mo mea uiga o tagata ua faatau le tofi. Ioe. Ia ua fai fai ua le suipi. Ia o lo ke ua ita fua, tago atu i lea alu i fafo. Masalo na papai mai ia au, ua atu foi au i fafo. E le mafai. Ioe. Leaga la e puipui malu oe i aao o le Atua. Ia, mo taliga o le mea lea i nei, pe fia pai atu foi ia te oe, ua atu i fafo. Ia e le afaina. Aua o so o se isi lava, a. Ioe. O le fia manao lava o Fiame ma le, ma le, ma le, ma le aufasa e faauma le faamalolo lea, e leai ni totogi, a. Ia mau atu i ai, ato i fafo, a. A, ae te fai atu ai nuu, e ai le aso e tago ai le Atua, ato tagata nei i fafo. Ioe. Ia, Pe le fai atu afea. Pau lava le mea, aoao i tatou. E oo foi i faifeau ia latou te lagolagoina ia auala faalatua ia, a Fiame, a, toeitiiti foi tago ai le Atua i ai, ako i fafo, a. Ioe. E le faapea e tau loa le tagata faifeau na te i ala ia lea ua. Ua okomeki ana atu. Ia, e loa lou faifeau i lou mulimulitai o le amiotonu a le Atua. Afai e te vaivai, ia e le tio foi se isi. O le Afioga Paia a le Atua o lo o tatitia mai. Lea la e i ai tagata ia e faapea e faitio mai, fai sou sao. Ioe, fai sou sao leaga e te le faamasinoina Toleafoa ma e le faamasinoina Toleafoa oe, e faamasino oe e le Atua. O le mea lena i tatou malamalama o le alu alu o lea, togi mai le ala, sole, E le o se maota e tau ai mai ni ala. O le maota o lea e folafola atu ai viiga o le Atua. O lou tautala le amiotonu o le Atua. Ai te ua togi oe e le Atua i lau ala. Ioe, lea la e toe vaai nei, o le nofonofo a lea ua, ua le suipi, ua le maua le mea na manao ai, ua le sao latou faufauga, ia ke lea ua tau mai fua ia Toleafoa. Ioe. E faamatala e Toleafoa le Afioga Paia a le Atua, ae tauai mai ai fua Toleafoa. A o le i faia le malu taeao, ua uma ona avatu le fautuaga. A e le fiafia, alu ese. O le fautuaga lelei mo outou leaga e le ni upu atu a le Afoa o upu a le Afioga Paia a le Atua. A tou faitio la i le Afioga Paia a le Atua, ia na tou te faitio i le Atua. Aua tou te faapena, aua tou te taalo leaga. Leaga e le tumau ai pea se malosi o se isi. Ma e o lo o sau ola foi. Matalia oe Ainuu, a, le mea lea e fainale, a lauga se faifeau, a, ae alu atu se tagata palauvale i le faifeau, Ioe. E te logogaina lava le faamalaieina o lena tagata. Ioe. Aua tou te vaai mai faapea o Toleafoa e le o se faifeau. Faalogologo i le upu, a, e le o le tagata, a o le mea o lo o sau ai le upu, a, o le mea lena e tatau ona tatou malamalama uma ai. Pe ta te alu atu i se mea ae folafola mai e se tagata le Afioga Paia a le Atua ae le o se faifeau, aua te popole i le tagata lena Nuuu, ia e popole i le tagata o lo o sau ai le feau. A, le mea la lena lea ua tupu nei. A, Ioe. ai seiloga faapea e te faifeau faatoa mafai ona e tau atu ai. E leai. E le faapena le aoaoina o le Afioga Paia a le Atua. Toleafoa fai mai le tala le tusi, ua faaali le Atua i tama valevale. Ua faaali le Atua i tama valevale. Oh, ua faaali uma i ai e le Atua lona silafia. Ua silasila mai le Atua i ana aposetolo ia na, na auina mai. Ia, ua tele le mai o Samoa nei, lea o le a papala. Ma ua papala foi. Le gata ua papala, a, ua papala atu ma faifeau. Aua e, o fea o i ai, o fea i faifeau e o e, e fina le fautua le tamaitai palemia. E le i lava ia le. Ia, a o lona uiga, e le lotu. E loga e alu i se lotu. Aua o lea tatou vaavaai e fai pati. O le mea lea tatou talatalanoa ai, e leai se mea e toe gagāina. Ua tatou vaaia uma mea nei. Fai mai ia otaota, otaota fotu masuna. Ma fotu masuna. Fai mai aumai, aumai sao lava le, le, mai, aumai sao lava le faaleagaga. O se u tali atu lava i lena. Tatou te le o talanoa i le faaleagaga ma le faletino, e faamalamalama le Afioga Paia a le Atua. O le mea lena lea e tupu nei. Tusa tou te omai ia fia agelu i le pito lea ma fai mai o le Afioga Paia a le Atua le a to i i, a. Ia, ona atu lea fai ia mea e whina le e afaina ai ia fanau a le Atua. E iloga e iloa se paupau e tasi. Ia, e iloa koe anga komeni le iloa se O lona valeaga le iloa le ua, a. Ae fia manao e te fia malamalama, sau e faalogologo mai le Afioga Paia a le Atua. Ae iloa la e te le malamalama i le faamamaga, ia alu e fesili i lou faifeau. Afai la e le malamalama lou faifeau, ona e fai lea e sili ona tatala ma ona ofu. Ia, pei o le tulaga lena. La otaota fotu manusa, a, otaota, otaota fotu manusa, a. Nuiga la otaota fotu manusa, lea na kule aku faikau pia so ia, aku ai nge ka le papa. E le gata i nā inu, a. Ka e lou kiga. E le gata ka e lou kiga, a. Ae tau mai longa suafa, o okaoka, a, longa le lapisi. Ke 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 ofo foi ai na whanau mai ngā kangaka e okaoka le mea na whanau mai ai. E te ia se ko le afoa. Leai, leaga o le suafa mai o okaoka. A. Ia okaoka ngā ka ke loa, e i okaoka o mangu, e foi okaoka o kangaka. Ioe, o le taimi nei, a, e le toe tuu atu o le foa se avanoa i se tagata. Na ona sau ma faasino ai le mea e alu i ai. Ioe. Ia lelei A lea e taumafai atu e, e lagolagosua le tatou Malo, e fautuaina le tatou Malo, ia malamalama le au sisifo ia po o tagata e tuinanau i tupe ma le aufaipisinisi, ia malamalama i le tulaga ua afaina ai fua le faavae o le tatou atunuu. Talu ai o le tuinanau o Fiame, a, ua matua ua galo ai ia i tatou, o le, le sau o Fiame i le amataga, a, o le isi mea, ua ou vaai atu ua tau le ofu mumu, a. Ioe, ea, e vevela le Afioga Paia a le Atua ua tau le ofu mai ai kou pelau e mumu ma kou lagu mumu. E tau show mai le lagu mumu ae fai mai le tala a le Tusi Paia, o le, o le ofu mumu o le lanu o le agasala. Ae fai mai le pese a tamai, Auē le moomu e ofu mumu. Se e i ai foi le tatou agiga mumu foi lele paepae ou te fiafia i ai. A ua talu nei na vevesi. E le gata na inu, a, a le pese foi na le EFKS 98 fuaiupu 2, e tele naua o a tatou agasala, ua mumu e pei se palau e mumu. E fai se ie ulaula. Ioe, mea lena lea ua ta vaai ai nei. Ua tau le ofu mai le ofu mumu, pe aisea? Ua oso mai foi le tamaitai Palemia mumu, ua tau le laei mai ana mumu. Ai ua lagona ifo i le loto, o le agasala o le mea lea matou te faia. Lea la ua faapea latou ia, e le mateia atu le Maota o Samoa, viiga o le Atua, ofu pea le tou ofu mumu, ofu pea. Koe avae. Koe avae. Aua ne aveesea tou ofu mumu. Leaga a aveese loa, ua matou iloa loa ua outou iloa le tou pepelo. Ua tou mu. Ioe. Ae a ofu pea le ofu mumu, a, ia ma faalogologo mai i le mea lea e avatu ia tou te mu ai. Pei o le tulaga lena Ainuu. Ia, malo foi le onosai i le mamalu o le atunuu, o e o lo o tapuaia le amiotonu a le Atua, taputapuaia foi si o tatou atunuu ina ia manuia ia tagata Samoa. Ia, i le tulaga foi ua tulai mai i lea foi tamalii o le atunuu, ia, o lo o i ai ia faamasinoga e pei ona faia foi i le tamaitai loia, tamaitai Palemia, ia o lea sa tali mai foi le Afioga i le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ou te le alu ese ona o sau upu, o lo o i ai ia faamasinoga e fai ai le tulaga lea, ae na o le Ao o le Malo na te ave e faamaloloina ia, ia, o le po ananafi le aso afiafi, le afiafi ia na maua mai ai se faamatalaga ua uma le faamasinoga, ia e teena e le, e le, e le Faamasinoga, Faamasinoga Maualuga, ia po o le, le Kausoga o Fiame o Satiu, a, Satiu la ua pule aoao ai i ina, ua uu mai e Satiu uo o Samoa uma o e tetee ia Fiame i ina i lena mea, a, ma le faigamalo a le FAST. Ia e ui i lea, ia o lo o soifua le Atua, tatou faatuatua pea i le Atua e aumai ai le tali sao o mea uma o lo o tatou faia i nei, po o le a lava lou milomilo upu tulaga faapena, e mimilo lava i le Atua lou ua sao. Ioe, le gata i lena Ainuu, o lea ua tatou i lenei vaitaimi, o latalata foi i le Kerisimasi, fanau mai lo tatou Alii Faaola. A o le mea lea e fai ai lau faamatalaga, o lea la ua tatou vaai, e sao lava le upu, e leai se mea e po pea, e i ai lava le taimi e malamalama ai. O le taimi lenei. Ia, o oe la lea David Leo Fuataga, so o se alaalafaga, ia vaai oe ne i te i ua u atu i ai ia le finagalo o le Atua. Leai ma se mea o faaletonu ai le mafutaga i le, a le Maota Samoa, viiga o le Atua ma le Atua. O lo o tautalagia lava le upu sao a le Atua, David Leo Fuataga, e tau mai lava i au tusitusiga lou ai fafasa ma lou lauasa, alu e koe toakuli i luma o le Atua ma e faatoese atu i le Atua e tusa ma lou lauasa ma lou aivalea. Ia, o le tulaga faapena i nuu, a, ou te, ou te, ou te inoino foi lele i ai pei, pau lava le mea o le faamalamalama atu i ai, a, a o le, o le, o le mea sili ona taua i komeni nei, e tau mai ai le matautia o le upu a le Alii. Ioe. Aua ana faapea e le mu, Ioe. e le fiki. Ioe. Mataulia o tagata uma nei, ae faafetai ia latou. Aua o lea mai lava faailoa mai ua tatou iloa ai, e fia la tagata nei na mumu nei taeao. E fai lava si feoloolo o le au mu. Oi sole. O fea la ua ave i ai? Ia foi ua ave i le mea e tuu i ai o latou ulu. Kilo le kou. Ka o ia le pule mangua le i masai ka la fua. Malo foi i lau Afioga Tagaloa Vincent Alatimu Mafuta mai. Ia faapea foi ia Leinati Tautala sao, tautala aso, tautala aso faafetai mafuta mai. Ia o tatou au tusitusi na, e lea ua lea foi oe Lipini. Lau luga laga ia le Afioga i le Hero. Malo le soifua manuia i lau Afioga le Hero. Malo foi le malaga manuia, faafetai i le Atua ua faatuvae foi lau Afioga le alii faipule ua kuli. Ona o le pule saua a tagata, a tagata o Malo Sisifo. Malo le soifua manuia ma le lagi e mama. Ia, faatalofa atu mai Aotearoa nei. Ioe. Ia, i lua, i lau Afioga i le Faasisina, aemaise lau Afioga i le Tausala o le tatou polokalama. Tai lava. Malo le soifua maua. E ua manaia pei ua sao laka manava ua oo mai Niu Sila. Ia na e lelei lena. Fai lava ma fai le mai nei malologa i. Ai nuu, ia faaali le faaaloalo o le tatou vasega lea, le hero, ia paki mai tatou. Ia. Malo foi le onosai. Mataulia foi i lau Afioga i le hero. Taimi ia lava matou te patipati ai le alofa ma le agalelei o le Atua pe a faalogo atu le afina le mafutaga nei ua e i luga o le laina, pei ua e savali i luga o le kapeta mumu. Mataulia la, e omai lau vaega la ofu le lagi mumu, a o le hero e savali ai i luga, a, ioe, ma kafikafi ona mai. Ia koe patipati mai kapeta mumu. Savali i kapeta mumu. O le kuli mai au ke savali i luga o le kapeta mumu. Ioe. Malo le soifua maua ma aia foi le tatou le feiloai i le po le Aso Sa ona sa ou malaga mai ai. Ia ma i Samoa le aoauli le Aso Sa, faatoa ou taunuu mai nei i le i le 11 ke 11 po le Aso Sa i Niu Sila nei. Ia matou ifo ai i Fiti, ia matou nofonofo ai ma nai o tatou tagata ma tilotilo atu le isi tilotilo mai. Nei mea ua fai. Nei mea ua fai ia matou, ia matou toe omai. Ia ae e leai se mea o le a taita ai fua i le i le kamupani, i le kamupani vaalele a Fiti. Faafetai i le kamupani vaalele a Fiti ua, ua maua ai le avanoa e oso mai pe, pe oso mai lava nofonofo i Fiti ma moe ai. E ala i ai le avanoa. Malie la. E i ai, e i ai ia matou se vaega mai, matou mai, mai taunuu mai foi anapo, po le Aso Sa mai Samoa na mai le maliu le vaiaso nei. Toalua fai mai, ia, Leala, e tai 4000 ma ona tupu le tagata toatasi lea na mai ai nei maua. Leaga o maliu. O le maliu lea ma te mai keu taeao la le maliu lea mai isi vaega. E faapena foi la lou tuafafine lea i Samoa i le taimi nei. Na o atu le maliu i le aso, e keu taeao le maliu la e o atu i Samoa, o atu i le Aso Toonai, o le faatali. Ia ua le maua se avanoa i le Niu Sila ae o atu i le i le Fiji Airways. Tusa la o le pasese a laua e toalua, e 5000 ma ona tupu tāla Niu Sila. Oi sole. E le toalua. Oi sole. E 2500 ma ona tupu le tagata e toatasi i Niu Sila. Oi sole. Aua, o pau a tagata ia e laki, e feoloolo, o tagata foi ia ua leva ona book. Ioe. A o le tagata la matua o le Samoa ia na tatou iloa mai le amataga, mea ia o faalavelave, e le foi le Samoa. Malie la. Ia, o le faiga pasese la lena e fetaui ma oe pe afai e te fia alu taeao, po o talaatu taeao. E tau mai loa le maliu nei e fia oso loa, ia o le faiga pasese lava lena e fetaui ma oe i le taimi lenei. O le 4000 agai i luga tala i Niu Sila, e o ai le toalua, a toatasi lava ia alu atu, ia, ua laki lea, fai mai ua laki lea atu i Fiti lea, feoloolo ai le la pasese e 2500 ma tupe tagata e toatasi. E le ni tala avane ai tala nei, Toleafoa ma Inuú, i le tulaga lea o feagai ma tatou i le taimi lenei. Ia, ae, aua o le mea lea na omai nei maua, o maua na toe faatoa mai le aso 7, o le aso 6 o Novema. Peitai ane, ia ua vave mai ona o le taotoga o si o ma atalii. Lea na ma vave mai mai ai, ona le toe tuu mai la i luma, toe sui mai ma tiketi i luma. Ia o le tala la ia a sui mai i luma, e 1500 tala Niu Sila le tagata e toatasi. Sui ai. O le 3000 Niu Sila e sui ai maua toalua e mai ai, e mai ai le taimi lea na ma mai anapo. Talofa e. O le mea lena lea ua feagai ma matou. Ioe, o le faamama o matou lea ua i ai nei. Ioe. Ia ae ui lea, ia, viia le Atua i lenei taeao fou, e maoae foi mea ia e tupu mai i le tatou atunuu. Ioe. E leai se filemu. Ioe. Ioe. A fefe alii, a fefe alii. E le E ese le mataulia maoae o foi lenei lau mea. Afioga i le Hero ua ou lave fau e saunoa. Le afaina. Pau lava lea o le mea na sau ai le tiapolo, na ona sau e fasi ma faaumatia. O lea ua uma ona fai le faiga palota, e le malo mai le tiapolo. Ia ae nofo lava ia Lusifelo ma tatala i ai le avanoa e sau e omai ai le tiapolo. Ia lea la. Lea la ua faataunuu uiga o le tiapolo lea fai mai le Tusi Paia, na o le fasi lava ma le faaumutia, ia na ua faamuamua ia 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 i le i nai isi isi taitai isi a foi failautusi a le fono, ia faapena foi ma le tamaitai foi loia sili sa i ai, ia lea foi la ua alu atu ia oulua, ia lea ua ae i tagata faigaluega, ia lea ua alu ifo foi le sasa a le tiapolo i tagata malaga atu i fafo, ma e tau tatala i ni upu e le fiafia i ai, ia lea foi ua ua toe lua'i le sasa a le tiapolo i le Peresetene o le o le, o le, o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ia aua tatou te popole. E, Ioe. e faifai lava gase. Ioe. E sao ai le tala, e sao ai le tala a Sioeli lea na fai i le isi taeao i le, i le, i le, i le lau polokalame foi lea Good Morning Samoa. Fai mai le tala a Sui, o le misa a le lomatua ma le toeaina. Aua e le fiafia le toeaina o le tatalo, tatalo i le Atua e alofa ia i taitai o Samoa po o le a lenei mea ua tupu. Ua vaivaiina ma malepe le atunuu i nei mea e fai. Tatalo lava le toeaina e soo mai loa le Atua e alofa mai, e alofa mai i le Palemene o Samoa. Ia, ae fai atu lava le lomatua, tatalo soo, tatalo soo. I ngā faipule tau i misa, mai mau le taimi. Ae oo loa i le taeao o avatu le nusipepa. O vaai atu faitau le toeaina, tagi le toeaina. Oo loa le lomatua, o le a le mea ua e tagi ai? E fai mai le toeaina, vaai foi lele i le ulutala o le nusipepa. Vaai le ulutala. Matua la le ulutala lea i le nusipepa, Faavae i le Atua Samoa. Ae fai mai le toeaina, vaai le nusipepa le tala lea sau nusipepa. Fai atu le matua, o le a? Fai mai, ua faamavae mai le Atua ia Samoa. Ua le faavae i le Atua, ua faamavae mai le Atua ia Samoa. Ia, o le tulaga lava lena ua i ai. Ioe. Ia, ae o talitonu, e le mafai ona faamavae le Atua ia tatou. O lo o lotolotoi le Atua i le mea o lo o i ai tatou i ai i le taimi nei, i faigata ma luitau ia tatou te i ai. Leaga na tatou talitonu mai i le amataga, o le taua faaleagaga le mea lenei e feagai ma tatou. Taua faaleagaga. A tatou le faamalolosi la, ia, e matua tafili saunoa le tiapolo. Ioe. I le au tou vaai i ai, au tou faafofoga ma vaai i le mea nei i ai. Ia, na aveese faatasi e le Aso Faraile le Peresetene ma le Taitaifono o le PSC. Ioe. Le Public, ia, Public Service Commission lea e vaega e vaaia galuega a le Malo. O le a le i maua mai tala faapea o le aveesega o le, ia, ae i tatou e maua foi se tala faamaoni i le lumanai. A o le mea lea ua i ai nei, ua le o toe sefe nei o tagata tagata. Le galuega. Ua alu faasolo Tulafono, ua alu faasoloatoa le mea lea e i ai nei. Ioe. Ia, ua mavae le mea lea e fai. O le mea ia, aua lea e talanoa i le mataupu lea i le Peresetene, manaia lava le tusi a si Peresetene ma lana faamalamalamaga o le mataupu lea na aumai i le pepa i le Aso Sa. Ioe. Lea na faailo mai, ese le loto maualalo ma le lea foi la ua fai le iuga ananafi i le faamasinoga. Ia lea la ua tulai mumu ma alu i lona aiga, tapena mai le faamasinoga. Aua e le foi le Peresetene i le mea lenei. Aua o le mea lea lea ua fai mai o le latou faauigaga lea o pili ia matou te pisa, lea na pisa ai i le Tulafono. Ia, o le latou na faauigaga. Ae o le mea la e malie, o matou talanoa, ma talanoa foi ma le toeaina i le taeao. Ana faapea o le latou faauigaina lea o le Tulafono lea ua leva ona pasia e matou mai le amataga, o le taimi e aumai i totonu o aveese loa le Peresetene. Peitai, ua talanoa manatua, na o le 2/3 lava lea e manino le faavae. Na o le 2/3. Ia, ae o le mea la, matou manatua le taamilosaga lea na taamilo ai na Laauli ma, a, Ioe. Ma na tapena mai i Ausetalia. O le tala lea i le fofolaga lea na fai. Toe toatolu lava maua le 2/3 e sui ai Tulafono. Toe toatolu e sui ai, aveese ai Tulafono nei. O atu loa i Samoa i le mea lea na tuli ai maua. Vaavaai atu lava plan le mea o le palota faalilolilo foi lele. Aua foi la na pepelo i isi sui, po o ai ni sui pepelo i e i ai tatou le HRPP e palota mai i maua le 2/3. Ae fai ane le palota, ua palota mai le sui o latou ia matou. O vaai atu, oi leai la e leai se 2/3 e maua. Nofo loa fai fai loa ma lenei mea sese ua fai nei si fai loa le maso le mea. Ae pe fai le mea na maso ai totonu o le a. Ia, na. Ua maso right, maso left. Ia, ae o le malie, se o nei mea e tulai mai. Se na le, e atili ai o tatou malolosi soli. Ioe. Aua foi le maua le filemu o le Alii ia tatou, la tatou te le o faia ni mea sese. Malie lava. E malie lava le lauga a le isi faifeau na ou faalogo i o i le fono tatalo. Sa fai le lauga a le faifeau lea, ae na ou foi atu i Niu Sila. Faapea, o le lalolagi lenei ua tatou ola ai ua sao ua lata mai le, le iuga. Ua avea mea sao ma mea sese, avea mea sese ma mea sao. Lea la ua tatou vaai atu nei i le Palemene o Samoa. O lea ua tuli e tagata oka le amio, le palapala ma le tele o faaletonu, le tamaloa ua 40 tausaga o le Palemene e leai sana mea, e leai sana, lea ua tutuli e tagata nei le tamaloa le atu. Ae talitonu i ai ka fiafia. Ua fiafia i le mea sese ma le mea leaga lea e fai. Ioe. Ah, manaia le faiga o le lauga foi lea faifeau. A le lalolagi lena lea ua i ai. Ua pakipakia mea sese ma mea pepelo, ae inoino le mea moni. Moi lelei. A fefe le mea lea ua i ai nei. Aua o le mea lea e tupu, o le tele lava o tagata ia mau talanoa ma tou silafia foi, e pei lava o tala foi a le toeaina. Lava toeaiina tuusao ona faamatalaga. Ona fai mai lea o le toeaina e faamaualuga. E le faamaualuga se Tuilaepa. Malie lava. E le faamaualuga. A lea ua tatou iloa uma i le taimi foi lea na fai ai le lotu foi lele i le Episcopal i totonu o, a, ua matua le lotu lea na fai i Samoa. Lea na matua lalau ai si toeaina i luma o le lalolagi atoa. Ioe. Fono tapilipili lana ili. Ioe. Pilipili lana ili la ku kau tali le aleto. Aga o au ua leva ona ou tusae i luga ua alu fafo, tiga taliga. Ioe. A o le mea lea e tupu, ma le isi mea, a tou vaai i ai, a faafofoga mai foi le tatou au faafofoga i lenei afiafi. O uiga ia o Tuilaepa mai le amataga, pe Palemia pe le Palemia, o ona uiga la. O lena tatou te iloa ai, e faamaoni ona uiga, e moni ona uiga. Malie lava. E le faapea na le Palemia, le toe ese leai. O uiga la Tuilaepa, pe, pe Palemia pe le Palemia, o lona uiga la e tuusao faamatalaga ae faamaoni toe alofa. A o le mea lea e manao ai tatou, e manao le upu filemu ma le upu teuteu, ae matua pepelo ma tala pepelo ma le faamaoni mea la i tua. Ioe. Ia, lea ua tatou vaai ai i mea ia i nei. Ia, ia e ui lea, se o mea e aoga mea tutupu. Se i tatou, tatou kilo, se i tou silasila ma tatou tilotilo i ai. O mea uma ia na tuuaia ai toeaiina, toeaiina, fai mai e le e faamaualuga, e pulepule tutu, mea uma ia tuuaia. A o le a le mea la ua faia e latou? O mea uma ia na latou toeaiina la ua latou faia, ae sili atu le leaga ma le mataga. Malie lava. Sili le leaga ma le mataga ma le solitulafono. Solitulafono le alolofa. O mea uma ua fai leaga e le toe alo tatou upu. Ioe. Leaga lea ua tilotilo le atunuu ma molimau le lalolagi i le mea nei e fai. Ou te fai atu lau tala ia te oulua Toleafoa ma o la e faapea latou o fiafia i Niu Sila ma Ausetalia ma atunuu nei. E faafoliga mai luma le latou fiafia, a ua matua toē ma inoino nei mea e fai i Samoa. Ioe. Le atunuu tumatila o Samoa sa fesili i ai le Pasefika atoa ia Tuilaepa ma le taitaiga o Samoa i le faro. Taitai le Pasefika leaga e i Tuilaepa i le amataga i le faaauauga. E oo i Niu Sila ma Ausetalia ma taitai sa i ai, e fesili uma ia Tuilaepa. O le latou faaaloalo lena i tagata ua leva ona tulai mai. Ae la le taimi nei, ia ua le iloa po o ai a fesili i ai. Ioe, na omai loa lea taumafai e aveese ma kikina le tamaloa sa, a. Na ou manatua ai le mea lea e, na toe faitau ai ma ou manatua le mea nei ua leva ona ou faitau i aso ia i le mea foi lea na tulai mai ai si topito le taumafai e aveese Falao, a. E aveese atoa i ona ata, o ona mea na fai ma mea uma na fai i totonu, na aua ne i toe manatua e se isi. A o le a le mea lea i le lalolagi i le taimi lenei? Leaga leai mo mea na fau i Falao i aso ia e le e le e le e le maumea ma iloa e le lalolagi ia Aikupito. Ioe. E le o faapea le fai atu faatusa ia Falao a o ituaiga uiga na lea e fai nei. Lea omai nei taumafai o le mea foi lea faapea se i ma le aa. A, lea ua tatou vaai ai. Ia aua ne i toe manatua e tagata Tuilaepa o i faapefea ona gaga i lalo Tuilaepa ua iloa e le lalolagi. A lea ua toatele lava ua gagana mai, toatele lava nai aiga Samoa o toe gagana mai e sili atu Tuilaepa. Ia, ia. O le... Ma taunuu ai ma si ou toalua i le Aso Sa. Ia. Ae o atu nai tinā e toalua ma le la tama teine, ma ou te le masani i le malae vaalele. Pue matou aka. Aumai le faamalo ma le faafetai, aumai ma le ma tupe. Ae matou te le masani. I, talofa. Ese o le le agaga fiafia lea. Faafetai i nai tinā nei ma se la tama teine i lea po. E nofo i Niu Sila mai Leala. Faamalolosi. Aua ulu te faavaivai. Ia, ma o atu ananafi i le isi faleaiga i Manukau mo te ai ai, ae lifo se kikiki na e faigaluega ai i ina. E faiga pue se tatou aka. Tatou ia pue. Ia, talanoa mai, faamalosiau mai. Faapea, ok, alu ese ala ma le fiafia lou loto. A, ua toatele tagata o lo o toatele tagata o lo o talitonu i le mea faamaoni. Ioe. Ona o le tala lea, o le tala lea a le isi tatou lenei lea e valaau atu ma talanoa i Samoa. Fai mai Leala, o matou, matou te le o mulimuli pogisa. Matou te le o mulimuli pogisa, e moi lava Tuilaepa ma outou, ae leaga lea matou te malamalama i le mea moni. Matou te le o mulimuli la i, tatou te le masani, e sao lelei. Tatou te le masani, matou te le i oo foi Tuilaepa i le mea matou te mananao ai. Tatou te le masani. A ua avea le mea lea e tulai mai ma mea ua tosina atu ai matou loto ia te outou ma le taitaiga o le atunuu i maimau Samoa. Moi lelei. Leaga o matou matou omai mai iina matou malamalama matou omai matou faigaluega i matou nofo matou iloa mea na e tutupu i ina. Matou te le o mulimuli pogisa la i mea nei e tupu. Matou iloa mai le amataga mea e oo mai le aso. O le mea lea e momoli atu ai lau faafetai Toleafoa ia te oulua ma le mamalu foi o le tatou atunuu o faafofoga mai i tulaga o i ai si o tatou atunuu. Manatua, vaavaai la oulua i ai ma le tatou au faafofoga i le taeao ina ua le usitai e latou ma latou le honour ma latou le faaaloalogia le maliega lea na o fai e saini. A. Aua na uma, na ua uma. A o le a le mea ua tulai mai? Na o faigata ma luitau ma mea leaga ma mea vevesi mea ia e tulai mai. E le toe maua ai se toafilemu. Moi lelei. O le mea e faafetai ai ia Tuilaepa ma matou o le lava o le toafilemu. E i ai le filemu o le Alii. E i ai le filemu o le Alii e matou. Na fai le fono tele a le itumalo a Lepa i le Aso Faraile na tea nei. Ae te au saunoa atu ai le toeaina, ia ua ave foi le tuualalo i le toeaina lototele onosai taatia mea uma, taatia i le faamasinoga. Faapena foi le matou nuu, o le a foi toe fono lau fai, fai pea le mea e tatau ona fai. E leai ni savali e alu i le taimi nei. Fai le tatou tusi, mea ua outou finagalo e fai, saini mai tatou mai lava, amata le tatou faasolosolo faapena. Aua tatou te maua e tatou le toafilemu, leaga o le mea tonu lava lea e mananao mai ai, e faavevesi. Malie lava. Leaga mo le tiapolo tonu lava le mea e manao le vevesi. Ioe. Ioe. Ae aua tatou te avea i ai le mea lena e mananao mai ai. Faapea foi lea, ia, o Tuilaepa ua vevesi ai Samoa, a o latou la e mananao lava. Aua e leai lava se itumalo lau Afioga i le sui usufono e fia nofonofo i le mea lenei. Ia ae malo foi faafetai i lau Afioga i le sui usufono, faapea foi le Afioga i le Taitai Sili, le sui usufono foi o le la foi itumalo, ia mo le faatoatoaina o nai o outou itumalo. A o le mea lava ia lau Afioga i le sui usufono, se ua leva ona oo mai ia te au faamatalaga foi a le itumalo a Lepa latou, ia ae E faafetai lava ia te oulua le o si o mea na e taua toa, e, o le toa e aea le olo, ia o le toa na e mafai ona te pulea lona loto. A o le toa e fia manao e ae le olo, ia na a lea, tele le aukau, ia pei o le, e pei o le mataupu, o le faamalamalamaina o le i'a lea o le fuga, o le, oi o le figota lea o le fugafuga anapo, a. Ia, ua fai fai le tau a, le, a le fugafuga, o ia a i'a o le sami ma, ma manufelelei o le vao. Ia tilotilo mai loa lea o le ua tele ia, ia tilotilo mai le lupe ua tele ia i'a ua pepe, ua tele foi ia, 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 ia manufelelei ua pepe. Fai mai loa le lupe, omai, omai se i fai se, se faaleleiga. A, ia ona fai loa lea o le faaleleiga, ona o le alofa o le, o le, o le lupe ua tele manu ua pepe. Ae malo lava le toa ia te oulua, ia te oulua faipule o lua atunuu. Aua a fai nei la mea nei, ia, ia ka fefe. Ia, ae vaai foi la oulua, vaai foi la oulua. Oulua faitau le nusipepa le Samoa Observer i le taeao lenei. Ia, e le i maua se taimi, lea sa fai le tatou polokalame. Ia, a uma ona oulua faitau lea i ai, aua o lea ua sau ai i luga i ina, na ua molia e se tamaloa faipisinisi le Sui Palemia. I, Ioe. Na e molia. Ioe. I mea o faitau i ai, se i iloa e tagata nei. Ioe. E o atu lea fai mai i le toeaina e faatoese atu, o Peni Kamama. Ia, na lea ou te faitau nei i le pepa lea fai mai faapalagi mai. A businessman is suing the Deputy Prime Minister, Tuala Iosefa Ponifasio, for 200,800, over 200,000, over and 200, 700,000 over an excavator he owned and claimed was sold by the politician without his consent. Ia vaai la i ai. Ua nofo faatau le masini, masini a si toeaina palagi, ae le i malia i ai. Ia vaavaai ia Amio, lea ua sue le tamaloa. Ia, o ana lava nga le manao i le tupe. Ia, ua tou vaai la i ai. Ua na ala foi na alu tu mai o le fast, o le tele o le tupe. Le faamatalaga lea na fai atu. Le talanoa mai lea o tagata nei i totonu o le Palemene e pei ni tagata mama. Ah, pei ni tagata ua manatua ai le tala lea na fai i le maliu na ua alu nei i le Aso Toonai o si si au si tama talavou foi le tali o si au uo mai le Aso Toonai ma te le i omai. A ia lauga a le patele. Ana lauga a le patele fai mai, e le galo ia te au le le upu a le patele lea, o le suafa o le patele. Ina ua finagalo le Atua e afio mai i le lalolagi, sa fia tagata le Atua. Fia tagata maliu tini tagata ma afio mai i le lalolagi, mafuta ma tagata. E a le mea na tupu i tagata? Ua fia atua le tagata. Ioe. Ioe. Na, o le mea nga, lea sau loa afio mai Iesu fai tagata. I le, le goa kuma se fia agasala foi lele. A, le kau te iloa. Ia, i sau maa. Ai sau agasala kongi sau maa. Ia, ua e ko koe ki ngā Iesu ma lau soe kai ese ala o paepae ai hoa ki ai la ko ala. Malo i lau afioga le hero. Ah, e lelei foi le Paipole. O le mea foi lea e lelei ai le HRPP. E lelei uma i vaega e lua. Ke ua galo ia olua. Ke ua galo ia lua ko le fo. Ka ko aoga sa uma. Ae na ou faalogologo la i le lauga a le isi matou failauga, ah, ua le vave foi tele la le tautala a le failauga, ua sese ai ana upu, a me le failauga, lauga i le taua i le matautia o le toa o Koliata, ah, ua leai se isi na te faafetauia le toa, ua lalafi uma le au tau Isaraelu. Ia, fai mai a le failauga, e te sau mai nga laku au kāvika kū, kikilo mai ia le, ia le, ia, ia, ia Koliata, wiki, wiki se mai kāvika pe se uli. Ia fai mai loa la ia loa kāvika, ia e Koliata, ia e ke sau ia ki au pe se uli. Fai mai le kala kāvika, e ke sau ia ki au ma lou penti ma le pelu. Ae o te alu atu ia o le suafa o Iesu, a, ia o mea na e maua e tagata faamaualuluga. Ioe. Ia malo lava Toleafoa. E lagumā la le E lagumumu la le lago le E lagumumu le lago le pelu. Ia te mea kala hoi le whai ia. Lauga le faifeau honga le a se talaka me sako. A. Ia lauga le faifeau toatolu tama na lafo le afi. Me sato, a me sako, sakalaka. Ae galo a le koliga le goa mulimuli. Ia alu. A, sakalaka me sako, ae galo. Wala o ko ma lona toalua. Se ma Teniko. E fai mai la ma le faifeau, ia le gā, ma le tama o Penitito. Ua e malo foi ia. Toleafoa. Fai e faauma le polokalame pei lava lea la malo. Ia, manaia le faafetai. E aoga foi le fai ma tatou e. Se faalogologo mai, faalogologo mai ia, ia, ia i latou nei ia ma le vaega lea. O le filemu o le Alii lea ia tatou e maoae. Ioe. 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 Ia, ia ma se isi o tatou, tatou popole i nei mea leaga lea tatou te iloaga le mea moni. Malie Lea la. tatou te iloa le tumau e tatou le filemu o le Alii. Leaga tatou te le o faia ni mea, tatou te le atoatoa, tatou te le o faia ni mea sese faapenei lea e fai mai ai tagata. Moi lelei. A, o lea ua uma ona faasao uma lava mea toeaiina sese lea na fai i le toeaina ma matou. Malie la. Ua uma uma. Ua le iloa po o le a se isi mea o totoe. Oso loa le Ua le iloa faakeekee po o le o a se isi tagata. mea. Ioe. Tusa le, A lea la o ua. le tulaga lea e i ai le Pule lea ua faafofoga le mamalu o le atunuu, ua o se faamama-avega tele le malamalama o se mataupu. Ioe. Ia, leaga le mea o le safa finagalo o le atunuu e le iloa po o ai le a talitonu ai o le a le tulaga na i ai. Ia ua ave ave suataga o le vaatele, ua vaai atu, ia malo lava le tau o le taua le Pule, tulou lava. Malo lava le finau, ioe, o lea lava e fua mai, fua mai galuega lelei sa fai e le Afioga i le Taitai Sili, aemaise foi ia lau fetalaiga o lo o lagolagosua ia ma le Vaega Faaupufai, le Sui Taitai ma latou uma. O le, o lenei mataupu a Lealailepule e fou, e le i tupu se mea faapea i, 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 i tele o tausaga, se vagana ai le Pakomoa lea e faamanatu ai pea le faigamalo a le a Fina le Tuiatua. A o lea la ua ua oo mai i le taimi nei Fina, lea faatoa tupu lava le isi mea faapea. E moni lava tatou te talie, leaga lea e faafofoga tupu ma ee o le atunuu. O le agaga faafetai e momoli atu pea i luma o le Atua, e ala atu lea i le lua auauna ma le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa. O mea uma ia e tutupu, e i ai le talitonuga e leai se mea e tupu fua. E i ai manatu, o le alofa o le Atua ia Samoa, o lea ua atagia mai. Talu mai na tatou mafuta ma lau fetalaiga le Hero, o matou matauina pea, matauina pea le suiga, ma le suiga, o le suiga la ua i nei, ua le iloa e le FAST ma le Tamaitai Palemia le isi move e fai, ua le iloa. Ioe, ua laku, e i ai le upu fina le masani ai toeaiina pe a maua se isi, a, ia laku loa, ku luma tilotilo atu o le, o le moana sausau, Koe sau tua kau le papa fai mai loa, o ke ku aku fua o aʻu ai. A, mea tonu lava lena lea ua tupu i le tatou Malo i le taimi lenei. O le toatele foi o upega a le Satani o lea ua faaaoga, ua latou faaaogaina mo mea o Facebook ma YouTube ma mea o upega tafailagi, lea lava tatou vaavaai e oo lava i le Observer i le vaega sa latou faaaogaina, ua amata ona inoino i ai le nusipepa. A. Lea foi ou te vaai foi i isi leitio faasalalau, ua amata ona latou inoino, a, leaga e sao le upu, e leai lava se mea e po pea. Lea la ua vaai nei i le taimi e liliu ai le atunuu, a, ae le i taitai. O lea ua toe fia, toe 2 ma le afa tausaga, toe 3 tausaga le latou nofoaiga. A o lea ua vaai atu nei, ua malamalama le atunuu. O le ala foi lena ua le tele ai ni finauga i le taimi lenei lau fetalaiga le Hero, ona o le a? Ua malamalama le atunuu. Aua o le taimi na tatou amata ai, oka oka se, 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 se finauga sa fai. Le a le mea lea ua tupu mai? O le tiga na fai atu se i maua le 2/3 o le Palemene, ae oso lava Fiame a, ma ana loia. Aisea? Ia sa tatou, tatou toe tilotilo, aua o lea na tatou vaavaai i le latou mea na fai i lalo o le faleie, o gaugau lava ia tupu se pisa. Aua e misa loa Samoa, ona faatoa mafai loa lea ona qualify le latou faleie. A o le taimi nei, o la e mausali le faavae, a ua taumafai lava e fai lenei mea. E fiu e vili le gati, ae a le sao lava, ia na o le molali o si gati le mea lea e i ai nei. A, le mea lea na fai i le Tamaitai Palemia ma le latou vaega, ua molali ia, a o la e vili lava. A. Ka le iloa. Ua sao le tala, ua sao le tala a le toeaina fai pasi foi lele. Na, o le mea lea sa alu le, se o se au fai pasi. O le mea lea i ai, sa alu le pau fulafula foi lele. A, ua fulafula, a o le mea lea ua i ai, ua alu pau pa. Ioe, ua alu pau pa. Ioe. Ioe, e la ua alu le uamea, ae fai atu ua alu, ua alu uamea, ae alu lava. Ua le iloa po o le a le mea a fai. Ioe. Sa feoloolo pe ana alu pea i le pau fula e fulafula ai e solo ae alu. A o le mea lea ua fai nei, ua alu pa le mea a tatou. Ua tau tulei le mea. O lea la e fai atu ai le faamatalaga, lea la ua vavala mai, o le toatele ia o tama ma tina matutua ua momoli mai le faafetai i inei ia Ainuu ma le auaunaga foi a le Maota Samoa Viiga le Atua. Pei ua amataina ma talatala mai ai ma tau malamalama atu ai. Ia o le mea la lenei, ua matuai fiu lava e fina le, e vivili le gati, ia ua vaai atu lava i le molali o le FAST. A, lea foi la ou te vaai ai foi lele i latou fake pages foi lele ma latou mea ia na fai, ua ta vaai atu lava ua leai ni mea fou. Ua leai ni pulu. Ua leai ni pulu. Ua fiu e faatulou lava, ua fiu e kasisi taua ma, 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 ma fina ma faakelegua mai taua i luga o le, luga o latou, a, ua leai lava se isi ua toe talitonu i ai. A, Ioe, ua latou lava na faatusa latou te faia. Aua foi a Lealailepule, a malamalama loa tagata, e foliga mai latou ia, aua o aiga, o tagata o aiga, o tagata e masani lelei ia tatou. A, ia ua faifai, ua faifai, la ua vaai atu lava, ua amata ana maua. O lea ua ta vaai atu nei i luga foi o upega tafailagi, ia ua faasao foi e se tasi foi o alaleo, ia se lele mafaufau foi o le isi foi alaleo. O lea la ua ta vaavaai atu nei, e sau lava le ao o le Atua. Ioe, e sau lava. E le faapea, lea la ua pogisa. O le mea lea ua ta vaai atu nei ai, ua matuai faasaosao lelei e se tasi o tamalii i se tasi foi o alaleo foi nale. A, o le mea la lea e te mafaufau ai, e i ai lava le taimi o le Atua. Pau lava le galuega, tatou galulue pea, galulue pea. E tapena foi e le Atua tagata e faasaosaoa mea nei. A, ioe. Lea foi la ou te mafaufau, ou te le o faasaoa, leaga e le o aumaia e le Atua e au le avanoa ou te faasaoa ai na mea. A, e tapena e le Atua foi nisi auauna lelei ma le faamaoni, latou te galulue ia. E ese le lelei o le Atua, a Lealailepule. Amene. All the time. Taimi uma. Taimi uma. Ioe. A foi le mea lea, o taimi faapenei, o lea e, e foi lele e luluina le tatou faatuatua. E moni lava. A o le taimi nei, e manatua foi, o la e tofa Iesu ia i tua o le vaa. A, la e tofa, e le o alu ese. Ma o le taimi nei, e iloa ai pe o lava le tatou faatuatua ma tumau le tatou faatuatua i le Atua i mea uma. Malie lava. Ioe, aua o le tagata la e pau ese, ia la la ua tatou iloa. Aua o le taimi nei lea e luluina ai iloa ai le tagata moni tumau. A. Ioe. Ma tagata sau o le e sau e sue mea ma sau e le alofa moi ia Samoa. Ioe. A tatou, aua o le mea foi lea e le malosi mai lava le fili ia tatou. Leaga foi e le malosi mai ai loa e fiu e lua tatou e atili ai ona mausali le tatou tu i le mea moni ma le mea o lo o i ai le tatou talitonuga. Ia, o le tulaga lea. E faafetai ai foi i le Atua au ia, o lau faafetai i le Atua i aso uma, i le faaaogaina o tatou ma lou tagata vaivai. Amuia foi, amuia foi ua faaaoga tatou e le Atua i lenei taimi a o tulai mai ia le gasegase a Malo i totonu o le atunuu, ona e le faigofie. Leaga talu ona tatou ola i Samoa, talu ona tatou ola i Samoa, ma matua o fai i lagi fuaulauga, faatoa tupu lea o se mea faapea i le tatou atunuu ua vaevaeina aiga, uso, tuafafine, itumalo ma nuu, ekalesia i lenei mea. Faatoa tupu lea o se mea faapea. Ioe. Faatoa tupu lea. Ou te ofo lava la i se tagata e le ifo lona malamalama i lenei mea ma iloa. O le mea lea sa fai atu, mea lea tau le colonization, le mea lea na o atu ai tagata palagi e fai i atunuu uma e colonize ma i atunuu uma o le Pasefika, e fai a tatou, e o atu loa, mea muamua e divide, e vae faavae, faava, e faava tupu, faava alii sili. E divide and conquer. E faafeita, e feitagai, ia vevesi atunuu. Ia ifo loa latou, fai. Tai pei lea e fai ai i Afelika, lea ou te vaai e le maua se filemu i nai atunuu Afelika ma le taimi nei. Ma foi atu latou faaoso atu isi tu mai tua isi sui, ae atu isi tu mai tua isi, e faavevesi. Ona faigofie ai lea o latou, ona pulea Malo nei. Faapena uma le mea lea ua toe tupu nei i Samoa. Lea la ua toe fai ai isi Samoa i isi Samoa. Sao lelei. O lea ua atu nei Samoa nei, tagata nei i Samoa, faavevesi le atunuu, faavaevaeai, ae omai faamalosi i totonu fai nei mea. O le mea tonu lava lea ua tupu. A o le mea pito sili ona mataga, ua faavalea e le isi Samoa le isi Samoa. Ia, malo. Aua o le tala foi lea e fai atu nei, ou te le tuuaia ia nai o tatou tagatanuu ia i fafo, i nei ma Ausetalia ma le lalolagi. Ou te le tuuaia. Leaga foi o le tala lea e aumai Samoa ma taitai nei e aumai. A fua i fea nai tagata? Fai le gata i le talanoa mai Samoa i tala sese, o lea ua omai taamilo i nei ma tau le tala sese. Ua faalologo nai tagata i nei tala sese ma ituaiga sese ua fai, ma faaseseina ai ma latou. Talofa e, talofa e le mea e oo i tagata nei. I le latou mea lea ua fai, ua toe nofo latou ma faavaleа o tatou matua ma o tatou tagatanuu, fevaevaea'i. E faapena foi lau Afioga, ua ou lave faa ua e saunoa. Ia, na omai foi ia le vaega lea ma latou tamai fasifua foi ia ua faaaoga nei e saili atu ai seleni a matou ia e nonofo i atunuu i fafo. Ua omai nei, ia, ua o i uga i Kuiniselani ua fai ai le latou fasifua lena. Ia, o Kuiniselani la ia, o la ua uma ona i ai ia, ia Faalapotopotoga a Samoa e tolu, ua uma foi ona lesitalaina faaletulafono i inei. O latou la na latou te sisiina le fua i tausaga uma, tausaga uma. Ae le o i ai i o, ae omai o i tamai lala, ma, ma, ua toe fetauai lava latou. Omai o i tamai lala foi e, ia o loa sisi ai i ina le fua. E o atu la i le, i le council o i, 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 o i, i Queensland, e le, e, e le o i ai o latou igoa i totonu, i totonu o le mea, a. Lea la ua vevesi ai foi au ia, ia Queensland latou. Vaavaai la oe i le maoae o mea e fai e lenei faigamalo o le feaafeaiga'i o le mamalu o le atunuu, o lea ua uma Samoa, lea foi ua omai e talepe le filemu o le atunuu o lo o nonofo ma, ma fealofani i inei i atunuu i fafo. O le mea finale o le finale Larry Pule, o le i o i Queensland, ua i ai le le afina le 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 afina le le afina le le Fono Faufautua a Samoa, ua i ai lava ia mea ua uma ona aloaia faatulafono a finale e e la e fai foi e tamalii o le atunuu a. Ae ua pei ua tulai mai le fua lea na susu mai le susuga ia Laauli a, ua faateia ai foi le mamalu o le atunuu. Ia o le mamalu o le atunuu, la e i ai le FASA, o la e i ai foi i totonu le HRPP a, i totonu o le, o le, o le community a Samoa i Kuiniselani. O la e mix le, le community, o la e i ai uma foi tagata e fiafia i le, a, i le pati ma le pati. Lea la ua uma ona faatulaga lelei ia, e tupu ma, ma tamalii i luga o Kuiniselani a Samoa, i le, le latou lava fono, e le fono la lea a Samoa pe a fai ni mea o se Lea la ua mai nei le, le, le afina le FASA, e omai, e mai e fai le latou sisigafua, e omai la, lea ua taatia ia tupu ma ee o le atunuu, la ua i ai i totonu, a, e ala aloaia. E ua faateia la ia, ia taitai foi o le, o le, o le, o le, o le mamalu o le atunuu ia o Kuiniselani, ia ua, ua atu ia, ia koe ngā tamai group whinga le e whaia o le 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 lesitalaina. Ae na o mea whinga le pei e, e o ala ko whaapopoko. Le ala ua whaapopoko, ua atu loa taumafai e aveese, ae e pei e atu foi le pei e take over, a o lea ua uma ona na i ai lei Nai tagata ua leva ona i ai leva na i ai. Tusa i ai ke uma ona lesitala. Ioe, uma ona lesitala. Ia, lea ua malamalama. Lea la pei e foliga mai ua toe faamanatu mai lava le mea lea na faia e Fiame. O le sosofa o mea a lea ua uma ona faataatia lelei le faavae. Ua uma ona faataatia le faavae a tagata nei o tupu nei ma ee o le atunuu. Ua taatia lelei. I le vaai la i le faatulafono ua taatia. Ae toe atu lava tagata nei, toe faaali atu lava le latou anagatau lea. Ioe. O le kalepe. O le kalepe. Ia lea la ua tulai mai nei ia latou nei, faasao, faasao i luma o le atunuu. Ia ua malamalama. Ua malamalama. Fai mai loa ma le, fai mai loa ma le tala a le, a le afina lea a tamalii nei. A le toe tu mai la le fasa i le isi paeaiga, na ala ia lea. Ia, tou te omai lea mai i fasa loa lea. Mea la lea te fai atu ai whena lea nei. Larry Pule, a. E tapena e le Atua si o tatou atunuu. E le o i ai tui valea i nei i Ausetalia. La e malamalama lelei foi a tupu ma ee o lo o faapena. O le ala lena na sa'i ai loa nai tagata ma faasao loa i ai. Ia, atonu foi o se feau taua mo tatou uma lava. Atonu o se feau taua mo tatou uma. Ioe, fesili muli mai, ia amua mai. Ia. Malie lava. Ai no uma tole fo, faafetai ia, afai le mea lea lea ua taumafai atu ai ma tatou talanoa ai pea. A, i le mea lea, kapau lava lea o le mea lea na faiga mai le, le, le faigamalo lea a le FASA fai, o le fevaevaea'i ma le femisaai o le atunuu. Pau lava lena. Ona omai loa lea taumafai e vavae faaita le uso i le uso ma le toafafine i le toafafine. Ona o loa lea o pogi. O pogi mea nei, taumafai e fai le mea lenei. Lea la ua le gata i Samoa, a ua faasolo mai i inei, aua e pei o outou na amata atu ai i nai tagata i fafo i le peloga i fanua ma mea uma. Mea lea la, lea la ua tatou vaai i ai, i le mea lea ua fai. Ia, tatou lototetele, aua o lea ua, o lea ou te talitonu ma matou talitonu matou i o Samoa lava ia, ua toeitiiti lava toe liliu uma le atunuu. Leaga foi le toatele o Samoa i te HPP leaga la e nonofo i o ma vaai i mea ia e tutupu. La e o matou lea e usu i taeao uma e faatau i faleoloa ma iloa mea ma tulaga ma tilotilo i le matagofie o le atunuu ma le tele o tausaga. Ma le atinae i le mea na amata mai ai le atunuu ma le tulaga lea ua i ai. La e manatua, o la e iloa lelei. A na omai loa lea taumafai e talepe atu ia outou i fafo nei, ina ia avatu ai le upu sese lea i Samoa nai o tatou aiga i Samoa. Mea na, le mea na, ia te au ia, ou te le popole i ai leaga e, manatua foi agasala foi, fia foi agasala foi Toleafoa ma Inu, pe fitu ea agasala pito sili inoino i ai le Atua. Ioe. A o le agasala pito sili lava lea o agasala uma. Agasala sili lava lea, o lou nofo faafitagai. Malie la. Ma fufulutua'i uso. Ia, lea, lea, tatou nofonofo ma tatou maua le filemu o le Alii, tatou iloa le mea nei. Mea lea mea lea ua vaai ai. Lea la ua vaai atu nei, o tou fafo tou te fiafia i le mea lea ua tupu i Samoa. E tou te fiafia i le mea lea ua fai. E faavevesina o tagata ma le tutuli o nai tagata. A, aveesega faamalosi o nai tagata ua leva ona tautua i le Malo. Na aumai e tatou, e aumai faaaooga i fafo e o atu e tautua le atunuu. Manatua, o outou ia lea ua afifio i nei, tele foi le tou sao i le tou omai tou afifio i fafo ma fesoasoani atu. A o matou, o matou lea e taumalae. Matou e le i faapea foi na matou tafao, tafao ifo ia Samoa. Na matou aoga foi. Matou omai i fafo matou te aoga la koe e tautua le atunuu. E tautua le atunuu. O matou tausi mea. Matou te tagofi e tausi ma vaai lelei tatou mea tou te afifio atu ma tou o atu. O mea a tatou fai faatasi. E le o matou taumafai e tavavae outou pe aveese matou te pulepule tutuua ni fanua ma mea Samoa. Leai o matou e tausi mea a tatou uma. A o mea a tatou e tuu faasolo i tuaa i tatou fanau fai ae. O le a le mea lea ua fai? Lea ua omai faasese outou, taumafai faamisa tatou faaleaga, o matou la i Samoa o tagata leaga. A o le mea moni lava lena lea na fai. Matou ia taitaia le atunuu tagata leaga. Oi a leaga, Tuilaepa la 80 tausaga o tausia ona aiga ma tautua i le ekalesia. O matou matutua, lea e tautua i o. O le o atu nai o matou aiga fai mai, o fea o a mai tatou fanua lea la ia vevesi ai. Fai atu, ia agai. O fea e te fia nofo ai? O fea le fanua e te fia alu i ai? Ae, tatou fanua na e tu mai i ina. Fai mai, oi, a o a ea tala ia e fai atu. Fai atu, ioe. Ioe, sao A le lelei. mea na lea ua fai atu ia te outou. E leai ni o matou o tausi mea. A le tatou tatou aiga lea e tausia tou mea. Tou te omai tuu faatasi tele le tou sao. Se matou te le o le aveesea e matou ma le toeaina tou sao taua i le tatou atunuu. E le mafai. E le mafai, matou te le tavaea foi outou. A o le mea lea ua tupu nei, fai mai a fai matai ua ua toe le toe atu Samoa ua pule matou i matai. E leai mai na mea na faia Toleafoa ma Nu'u. Leai na mea. Na fai e oulua o tatou tausinuu o matai taua i Samoa. E i ai ni tou fanua i Samoa ua faaletonu? Leai ma ni mea. Malie lava. A o le a le mea lea na fai nei? O le a le mea lea ua fai nei? Ua omai upu suamalie. A, pau lava le mea lea e taamilo ai nei o le faaleagaga o matou. Moe. Talofa e ailoga momoe lelei i le pu. O le sau o lea malaga, e pei e ala ona aumai malaga, o le faaleagaga o le HRPP ma Tuilaepa. Pau lava na, faaleagaga o matou ia tafu ai tele le afi, ma saga lafo ai pea nai tagata latou tupe o lo o galulue i le ao ma le po e fai nei mea valea. O taua mea nei o mea valea, Toleafoa ma Nu'u. Moe lelei le, moe lelei la le Ioe. pule. Aua e pei ona talanoa mua fai le toeaina ia te outou ma tatalo mai. Pau lava le mea lea ua matou toe manao atu nei faatagisia se tou fesoasoani, o faamasinoga. Ioe. Ae a tatou le o fai le faamasinoga, e faafefea ona tuufau? Ae le o manao mai matou i tupe e le i faia e le HRPP nei mea i tausaga ua mavae. O le omai e taamilo faapea ma tasisi fua, talofa i le fua o Samoa na maligi ai le toto ma saili e Malo, aua sisi pei o le sisiga o lou fuae. Vaeane outou. O le mea la, Vaeane lava outou ma faafofoga mai Samoa. A inoino e se, e faamalulu atu foi. Leai. A o le mea na, le mea na Toleafoa mai uma faafofoga mai ma lou ava tele ma le migao tele. Le mea lea e tupu nei, talofa ia te outou. Talofa ia te outou ma le faaleaga o outou. E oo foi i le palota. A lea se au, e le i faasaina le tou palota mai lava i le amataga. E le i faasaina. Ae afio atu i Samoa e fai ai na iloa lea i lou taua, ke alu atu e tilotilo po o lelei mea a le aiga, tilotilo po o lelei faigamalo, ma vaai, ia ma fai lau palota. Ma fuafua le tagata e te palota i ai, ma e iloa lelei. E, ae o lea ua fai nei mea sese faapea e taumafai, o le taumafaiga lava ia i ai se tatou va. Ioe. O le mea ka, o le latou sini autu na i fevaavaai tatou, e omai e opogi outou, avatu tupe ma tau outou tagata la i Samoa, aua ne i palota mai leaga e leaga le HRPP. Pau lava lena o le latou feau lea e fai. Talofa ia i latou. Pau lava lena. A lea ma talanoa atu, e la e faaali mai e le Atua le mea sao ma le mea moni i lea aso ma lea aso. Outou vaavaai i ai. Vaai mai. Nei le atunuu. E, o le toatele le o atu ai amata atu lava i le malae vaalele. E amata atu lava i le malae vaalele, ke alu atu e oso i totonu o le ea malulu ma e alu i lalo i auala, i escalators foi lele i mea e maua i i. Ioe, e oso atu i le auala ua alu ka faasoloatoa e tau i Apia mea uma alu i Savaii. Lea ua taunuu atu le vaa fou. Lea taunuu atu le vaiaso tea nei le vaa fou. Lea fai mai o sui le igoa, e le mafai ona sui le igoa. E fai e le HRPP le vaa e o sui le igoa. O le mea moni lava ma le faamaoni ia lau Afioga i le Hero, ia ua lata mai le taimi ou te alu atu faigaluega. Ia au foi le taimi fina le a fina le e le uma ia faiaso o le Atua. O aua lea o lea e te i Niu Sila i le taimi nei, ia la faapena lava e valaau atu lava i te avanoa tatou te faasoa ai i taeao uma. Ia, a lea ua see mai le tatou vaega, faafetai foi, o lea foi ua manino le atunuu, o lea foi ua molia e se tasi o faipisinisi, ia, ia fina le ia Tuala, ia, i lona alu faatau lea ua pako, talofa i ua pako. Se i faatau foi lava se isi lava masini ae faatau lava le ua pako o le mea. O le tala lea ua pagi i Samoa, o le auli o le generator, A o Tuala o le excavator. O le mea la e sili ona taua, ia faaopoopo atu loa ma le V8 a Olo, ua atoa loa le faletolu lea. Oi, ua uma la. Ia, o le mea la lea, ia, o le mea la lea e fai atu ai se faamatalaga. O le mea lea ou te mika ia oulua. O le mea lea ou te mika ia oulua. Ua e uma oulua faigaluega. Ioe. Tamaiti a le HRPP, ioe. Ia mo e faigaluega e sue tupe, mea na iloa tagata o la e. Ae ua te popole, ua te lafu foi Samoa o latou foi fai le faiva na o Talipetesa fai le umu ma fai tulaga faapena. A o le mea e sili ona taua Lealailepule, ua maua ai le ai e tolu ai ua mo lenei aso. Ua le gata ua malamalama le atunuu i le si ua pako lo ua faatau e Tuala. A, ia tatou faalogologo ia koa ia sao, a ou te iloa e sao le fai pisinisi. Ia, lua, ia ua nofo ia. Ia, foi la, ia, Toleafoa. Ana faapea e i ai se masalosaloga o le fai pisinisi lea sese ia na te le faia. Moi. Ua alaga la ua sui palemia. Ae le o popole pe fefe ai le tamaloa e fai le mea moni. Ioe. O le mea lona lua matou maua i lenei aso, ia lea ua ua nofo ia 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 finale ia Fiame ma le latou fasa, a ma le latou malamalama ia faatea le afina le le Peresetene o Faamasinoga. Ia lea la tuu foi i luma o le Faamasinoga. Ma le mea lona tolu, o le tele lava o le latou talaiga ia ma le faaleaga o le o le HRPP ma le Afioga i le Taitai Sili, o le tele foi lena o le faamativaina o si o tatou atunuu. O le mea lona tolu lena, ua oi le atunuu, e le o faia se latou galuega i le oi o le atunuu, na o le pau lava lena o le latou galuega lea e fai, na o le faaleaga, faaleaga, faaleaga. Ia, ae talu ai ona o lea ua oo mai le taimi e latalata ai le Toleafoa e faigaluega, ae a, e maua se taimi e taeao, same time, na ua leai se lua talanoa. Ia, A leai, tatou e fesootai pea, ia, a fesootai pea tatou, na, ona e ma mai foi ai foi nai feauga mai ai. Ia, ae lea, e maua lava le avanoa foi i se taimi, ia, ma e tatou te talanoa pea, ae faafetai tele mo lou avanoa i lenei taeao. Ia, Ia manuia tele faiva ma tiute o lenei aso ia te oe, ia aemaise foi le tatou tausala, ia aemaise foi le faafofoga mai a le paia ma le mamalu o si tatou atunuu. Malo faafetai, a i ai foi se upu ua sala, ia, faamalulu atu. Ae o le a tatou toe talanoa foi i se taimi o muamua. Ia, manuia tele lenei aso i faiva ma tiute. Ia alofa atu mo outou uma. Ia, God bless. Faafetai, manuia foi lou aso Hero, faamanuia le Atua, alofa tele foi, i ai lana faamalologa i si ou atalii, ia ae tatou toe feiloai, alofa atu foi i le faletua, ae faasoifua ia. Mo oe lea Mercy Joseph Seiuli, Mercy Joseph Seiuli, ia foi atu au upu ia te oe, ia papala lou laufaiva e pei ona e fai mai ai i luga i le matou le matou polokalame, toe foi atu ia te oe au upu, ia papala lou laulaufaiva ma laulaufaiva o lou fanau. Ia, o le tala atu lena Toleafoa, se i valaau atu i le Afioga i le Ataaatanoa Tesa, ia aua foi tatou tala fou. Ia lelei, faafetai tele i se manaia le tatou faasoa ma le tatou hero ia Larry Pule, ia viia le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia atonu e toe vili foi taeao tali mai le toeaina tatou mafutaga, ia pei o leaga lea e i ai ana galuega faa uma ona faataoto. Ia a lea o le a vili ia Tatanoa mo tatou tala fou. Ia tatou taumavae foi lea mo lenei aso. Ia ua lelei. Ia ae Mike, mai se viiga o le Atua se i tova foi le faafofogaaga a le atunuu. Thank. Toe 27 minute ona ta lea o le itula e 9 i Sini, Ausetalia. Lale, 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 ua tu mai le Maota. Ia, tatou faanaunau manu pea i le Maota i le lagi, ina ia faamanuia si o tatou atunuu faapelepele i Samoa, lagiina i le aufaipese Metotisi Soofaatasi, pei ona outou silasila ma maimoa mai ai i Sini Ausetalia. I le agaga faaaloalo e faafeiloai foi i lau Afioga i le ataatanoa Tessa Crichton, malo lava le soifua manuia i lenei foi itula o le taeao, malo le onosai. Ia ua tuai ona fesootai atu lau Afioga, maua foi fesootaiga ma le tatou hero i lenei taeao, ia ona ua misi lana polokalame i le Aso Sa. Ae ui i lea, ia malo le onosai ataatanoa, malo le folau manuia, malo foi le tautua atunuu. Ia, e faapena ona ou faatalofa atu i lau susuga o Nuu i lenei foi taeao matagofie. Faapena foi ona ou faatalofa atu i le Afioga a Toleafoa, ia aemaise foi le susuga ia Mike, lo outou vaa seetolu mai Sini Ausetalia i lenei foi taeao. E le o afaina lena itu o le mea sili maua le avanoa, ia o le failautusi a le Vaega Faaupufai a le HRPP, ia le Tofa ia Lealailepule, ia faamalamalama ai foi nai nisi o tulaga. O lea sa lafo atu lau fesili i le taeao nei i le vaega lena, a o i ai ia Lealailepule, ia i le vaega lea ua, lea ua teena ai e le, e le a foi e le Faamasino Maualuga a Samoa, ia le talosaga foi lea a le, a le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, le Tufuga a Fepuleai, a Atila Ropati. Ia, o le a masalo la maua i ai se faamatalaga foi i se aso, ia i le aso a taeao, a o le tulaga lena ua teena le, le a foi le, le talosaga foi lea ai foi a, a le tufuga, ia e tusa ai o le faamaloloina o ia po o le faateaina o ia, ia o le, a o le mai le tofiga o le Peresetene. I manatua, lea la pei ona silafia ma talanoa ai foi le toatele, ia, e, o le aveeseina o le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, e tatau ona faia le palota 2/3, a 2/3 o le Palemene e auai i ai, ia ona faapena lea ona ave le fautuaga i le Ao o le Malo, ia e fai ai le faamaloloina o le, o le Afioga ia Fepuleai. Peitai, ia e pei ona silafia, ia e le o i ai uma, ia e le i atoa, e le i faia tulaga na, ia a lea ua alu le, le a foi le, le tulaga foi lele o le faamalolo, faamalolo tumau. Ia, masalo e maua mai se tatou faaupuga i ai, ia po o se, se isi foi a tatou tala, ia o lo o i muamua. Ia, a o le tulaga lena, i le, i le mea foi ua oo i ai ia le, le vaega lea o le, o le, o le faamasinoga lea, ia, i le va o, o le afioga ia Fepuleai, ia, ae le gata i lea, ia, o le faamasinoga ma lana faaiuga lea ua fai. O le fesili la, ia, e, o lona uiga, o lea la ua, ua i ai le faamatalaga faapea, ia, ua tatou mafaufau lea i ai, ia, ua, ua aiaina foi ia le saolotoga, ua aiaina foi ia manatu, ia, o le, lea foi a tamalii o le, o le tatou atunuu, talanoa i ai i se taimi i le vaega lena, ia, ae o lenei taeao, ia, o lea ua matau atu, ia, o lea la e agai Toleafoa i galuega o lenei aso, ia, e le afaina lena tulaga e pei ona i ai foi le, le tulaga foi lele lea na saunoa i ai Aeanuu, ia, i le maua foi o le avanoa ma le tofa ia Lealailepule i lenei taeao. Ia, e pei o se tauamataina foi lena mai, mai ia i matou i Samoa nei i lenei taeao, Toleafoa ma Aeanuu. Malo le saunoa i lau Afioga i le Ataatanoa o le Tesa. Manaia foi lou finagalo, o le mea sili ma le taua, tatou feiloai i luga o peau ma galugalu o le ea. Ia o lea foi ua faalogologo atu i le agalelei o le Atua o lo o tu maualuga i lau Afioga i le i le Ataatanoa o le Tesa, ia po o le pule foi o le tatou Kofamoa 88.0, 94.3, ia a o tatou talafou mai foi i Samoa. Ia o le tulaga foi ua e saunoa i ai, ia ua uma foi ona soalaupule ma, ma tatou talanoaina i lenei taeao, ia o la lava ua faia lava e le Alii Peresetene o Faamasinoga Fanua ma Suafa le finagalo o le Atua, e sili le na te pulea lona loto, nai lo le toa e taumafai e ae le olo. O lou au lava ia manatu i totonu lava o le Faamasinoga Maualuga a Samoa, e le o toe i ai se sao, e le o toe i ai se amiotonu. Aisea? Leaga o ai foi le igoa o le pogaua? Leaga o le Faamasino Sili, o le tausoga o Fiame. O le a faafefea la ona aumai le amiotonu o le mea lea e le finagalo i ai Fiame e faatino e lona tausoga lea. Ae ui i lea, se la e i ai le Atua o le faamasino tonu, e i ai lava le taimi e aumai ai e le Atua ia faamasinoga tonu, ia ona fiafia uma lea o tagata e faatuatua moni i le Atua e toatasi. Ia o lou au na ia tau, a o le aso ananafi na aumai ai foi e le fai e le fai talafou lea o Amasene mai ina ia te outou, faauma faapea mai ia ua ua faamavae, ua tuuina atu le faamavaega i le i le Alii Peresetene, ua uma ona ausia uma e le 2/3 o le Palemene ia le finagalo ia ma ua avatu ai le tusi. O fea mea e mai ai Amasene le 2/3 lea e na te pepe loa mai ai le mamalu o le atunuu? Ou te ofo au ia i lea foi fai tala fou ua matua lona soifua, ae le se i tagatagai ae i matua matutua ia na te pepelo mai ai i le aumaiga o tala fou. O gafea mea mai ai e Fiame le 2/3 lea ua fai ai le pule lea? Se faamolemole se i fai atu ia i tou, i tou fai tala fou, faamolemole e le valea uma matua ia e faalogologo atu ae atanoa fia talanoa tele, ia ae ona o Toleafoa o lea faatoa tau alu lenei vaiaso. Ia o le mea lea e tau soso atu ai, a, se tuu ia le tou le malilie i le pogaua ae ae finale o au la e fai lau galuega. Ia aumai ia tatou tala fou lau Afioga i le Ataatanoa Tesa. Malo, faafetai lava. Ataatanoa, ia ae le i sau tala fou, a, o au ua ou alu fiafia, a, lea o le a fai le faamasinoga a le ua pako foi lea na whakau Tuala. Lea o le a fai le faamasinoga ua sue le alii faipisinisi. O mea la na e tau o le faa, o le tau, o le faataumamaina o le Palemene. E gaoi ae o fai ma. Fai atu lea i lau tuai lea. Ia, saunoa ia lau Afioga i le Ataatanoa, manuia tatou tala fou o tapuai atu le mamalu o le atunuu. Ia, ua lelei, ia, ua lelei. Faafetai lava foi Toleafoa i le tulaga lena. Ia, auina atu loa ia tatou talafou o lenei taeao lagolagoina lea e le Native Events and Harrods ia ma le Town Area Services i Vaitele ma Saleufi i le Sana Lele Complex. O le numera o le telefoni o le 24872 24874 po o le 768 0884. O le imeli hjfaolotoi @gmail.com. Ia, e faapena foi ona faatalofa atu ia le tatou polokalame i le susuga ia Tuilaepa, ia ma le faletua ia Catherine Faaolotoi, ia o lo o malaga atu i Niu Sila, ia i lenei foi vaiaso. Ia, e faatalofa atu foi i le HRPP Supporters Group ma le au lagolago uma lava le HRPP i le aai tele o Melefone i le sesese o Victoria i Ausetalia. Tala fou o lenei taeao. I se faasalalauga faalauaitele i le po anapo taimi Samoa mai le Malo e le Afioga i le Tamaitai Palemia Fiame Naomi Mataafa na ia taua ai e faapea o le aso Lulu a taeao o le aso 2 o Novema o le a fai ai se sauniga faapitoa e faatautō aloaia ai le Peresetene fou o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa le Afioga Lesatele Rapi Vaai. O le Afioga Lesatele Rapi na mua'i avea ma faamasino o le Faamasinoga i le Matagaluega o Faamasinoga mai le tausaga e 1996 seia oo mai lava i le tausaga e 2017 lea na malōlō litaea ai. Mai le tausaga e 2018 sa faapea ona aami mai e le Faamasinoga Maualuga a Nauru e fofogaina, iloilo ma faia nisi o faaiuga i mataupu e tagofia e le Faamasinoga a le atunuu. O le tausaga e 2020 na amata ai ona toe faaaoga ai i le Faamasinoga Maualuga a Samoa le Afioga Lesate Rapi Vaai seia oo mai lava i le aso i mataupu e iloiloina e le Faamasinoga Maualuga ma le Faamasinoga o Talosaga. I le foi faasalalauga faalauaitele mai le Tamaitai Palemia na ia momoli ai foi lana faafetai i le Afioga Fepuleai Atila Ropati le sa avea ma Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa i tausaga ua mavae e tusa ai ma le galuega sa faafeagai ai. O le aso ananafi 31 o Oketopa, o le aso faaiu lea o le auaunaga fepuleai o le Peresetene o le Faamasinoga a o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Saunoa muamua atu Fepuleai ua faaulu sana tagi i le Faamasinoga Maualuga mo le mai le faamaloloina faasolitulafono ia ona e manatu ua soli ai le Tulafono Faavae lea o lo o faapea mai e le mafai lava e se isi ona faamalolo tumau le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa seia vagana ua maua le 2/3 o sui o le Palemene ma le saini a le Ao o le Malo faatoa mafai ona faamaonia lea tulaga. O le Aso Faraile o le vaiaso nei o le a toe tulai ai le tamaitai Samoa e nofo ia Amerika o Perkins Feagai Feagiai Hiesel mo le fofogaina o le tali a le Faamasinoga Faaitumalo i lana talosaga tauala mai lea i lana loia Faimalo Tumua Matthew Lemisio e toe fia malaga ese atu mo Amerika. Na faatonu e le Afioga Na faatonu e le Afioga Alalatoa Rosella Papali'i Perkins e avatu lana talosaga aloaia i le Aso Faraile nei. Ona fofogaina lea ma iloilo i le Aso Tofi 10 o Novema. O le tagi lenei na faaulu e le Failautusi a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, Vaa Aoao Alofi Po, o lo o ia taua ai ma molitaina ai Perkins faapea ua ia faaleagaina le igoa o Fiame Naomi ma Minisita o le Kapeneta i ni ana tusitusiga sa faasalalauina i luga o le api o foliga. Ina ua faia le tagi e le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, sa teena uma e Perkins ia tuuaiga ma faapea mai e le o ia na faia a ia le tulaga lenei e masalo ua faaaoga faasolitulafono ai lona igoa. Ua faaalia manino e le Peresetene o le le Faamasinoga o Fanua ma Suafa Samoa ua faateaina o ia e le Faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi e aunoa ma le faatinoina o le mulimulitaia o aga masani ma aloaia ma le faatinoina o le amiotonu ma ia faaalia manino ai ua ave nei lea mataupu i le Faamasinoga Maualuga. O lo o lipoti i Samoa nei e ala i se lipoti mai se tasi o leitio faasalalau ua uma lelei ona faatinoina e le Palemia ma le Kapeneta le maea ai lea ona faamaonia e le Ao o le Malo lea faaiuga ma ua uma foi ona faamaonia e le Ao o le Malo ia lenei faaiuga. E se tasi o faamasino ma ua faapena foi ona filifiliaina se tasi o faamasino sinia o le Faamasinoga Maualuga e avea ma Peresetene fou o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O le mea manino e le i faia se palota a le Palemene ma e le i maua foi se 2/3 o sui usufono e aveesea faamalosi ai le Peresetene o le Faamasinoga pei ona manaomia ai i lalo o le Tulafono Faavae a Samoa. O le Aso Faraile o le vaiaso nei 4 o Novema ua faatonuina ai e le Faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi le Tamaitai Taitaifono o le Komisi e Pulea le Aufaigaluega a le Malo, le Public Service Commission, le Afioga a Lauano Vaosa Epa, o le a faamuta ai lana auaunaga o le Taitaifono o le Komisi. E le i faailoaina mai ni mafuaaga o le faaiuga a le Palemia ma le Kapeneta. O le Tofa Lauano sa faigaluega i le Matagaluega o le Palemia ma le Kapeneta ma sa avea ai foi o le Ofisa Sili o lea Matagaluega mo le na o le 3 tausaga, ae le i toe faasee ane i se isi vaega o lea ofisa. Peitai, o le tulai mai o le Faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi e taitaia le Malo i le maea ai o le faiga palota tele i le 2001, na tofia ai loa e le Palemia ma le Kapeneta o ia e avea ma Taitaifono o le Komisi o le Aufaigaluega a le Malo, le PSC, amata mai le ogatotonu o le tausaga na se i mavae atu nei. O le tatou tala faaiu o le Palemia o Samoa, Fiame Naomi Mataafa ma le Kovana o Amerika Samoa o Peleti Mauga, o le a avea ma malo faaaloalogia le Ekalesia Katoliko i Tutuila ma Manua i se sauniga aloaia i le faaiuga o le vaiaso nei mo le faapaiaina o le uluai Epikopo Samoa o Amerika Samoa, le Afioga ia Tumanuvao Etuale Fenise. o se o le Misasa e faafai ai lenei tofiga taua o le a faia lea i le manumanu o le Holy Family i le ogatotonu o le Faatuatuaga Katoliko i le Fatu o Aiga i Amerika Samoa. O le susuga i le Epikopo ua 49 tausaga le matua o lona soifua, o matua o le tama e mai le afioaga o Lotofaga i le Aleipata mai Samoa nei, a o lona tinā ua maliu o Manina Palala o Moataa, ae o lona, o lona matua lona lua o Tumanuvao Kele Kolio ma Tumanuvao ia ma Monika Etuale i Iliili Amerika Samoa. O faailoga o le Afioga a Patele o le BA i Filosofia ma le Master i Mataupu Tau le Tusi Paia, ma o lo o aoga pea mo le faailoga o le Doctorate i le tausia ma galueaiga ma galuega tausia o le lafu mamoe a le Atua. O tala na mo lenei taeao, faafetai le faafogafoga mai. Manuia fuafuaga a le tatou atunuu i lenei aso, feiloai i le aso a taeao. Faasoifua ia. Malo, faafetai tele lau Afioga i le ataatanoa o le TSA, tusa foi ma tatou tala fou lenei taeao. Ia, ua faafofoga le mamalu o le atunuu a o e sausaunoa, aua le momoli mai o tala i mea tutupu o le a tupu tautupu mai si o tatou atunuu faapelepele o Samoa. Ia tau ia ina ia agalelei le Atua, talo faifaipea i le Maota Samoa, viiga o le Atua ma ana paaga o lo o alaala ma papaaao i atunuu i fafo, faamanuia le Atua, maua lou soifua maloloina, ia aua le tautuaina o le mamalu o le atunuu. Tele faitala fou mai Samoa, na o kalapepelo e olegia ai le faafofogaaga a matua matua o lo o alaala ma papaaao, ae faafetaia lau galuega atatanoa o lo o faia lava i luga o le faamaoni. O le mea foi lea e lelei ai o lau galuega ma te le totogia lau galuega e pei o isi faitala na o kupe lava la e faufau mai ai a latou tala, ia a o le totogi o lau Afioga e foai mai e le Atua lou soifua maloloina e ala i le tatalo ma le tapuaiga a matua matua. Faamanuia le Atua i lenei aso ma ona fuafuaga fai, ae atanoa, faanoanoa lava le loto se i taupe atu lava le mea lea e faanoanoa ai le loto. Faanoanoa le loto i le faalogologo atu foi, ia o lea o le a lumanai le faatautoina foi o le Peresetene fou o Fanua ma Suafa, pei e foliga mai o lea foi e auai ma le finagalo o le o le Afioga i le Ao Mamalu o si tatou Malo i ia mea faasolitulafono, a o ia foi sa i le, e le gata sa o ia o le loia, sa i totonu foi o le galuega faa faaleoleo, ia a lea o ia o le loia, ia lea ua o atu lea foi tofiga pito i sili na faatauaina le mamalu o le atunuu, ae lea pei e foliga mai o lea e auai lona finagalo i le faatautoina o le Peresetene fou o Fanua ma Suafa. Ia a lea e fai mai le Faavae, seiloga ua saini lona aao faatoa mafai ona faamaloloina se tagata. Ae a pe a aumaia sana saunoaga faataatia se i i ai se taimi. Ia ae o lona faatautoina foi o le Peresetene fou lea, o lona auai foi lea ma lona lagolagoina o mea piopio. Ou te le toe alo foi au ia i ni tala, leaga ou te alofa foi au ia i le Atua ma Lana faafofogaaga, aemaise foi le Afioga i le Peresetene ua faamalolo faasolitulafono atu. O lau au foi lena tuualalo i le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, mai pe le o lou taimi lea, o lau Afioga foi o le, o le tiakono o le Ekalesia, tiakono o le Ekalesia EFKS, ia vaai pe le o sau galuega lea o le faafilemu loa o le atunuu ua papala le mai. Fai ia oe ma fomai o fomai i lenei taimi ua papala le mai o Samoa ua i ai. Afai o le a e faatautoina lea Peresetene fou, lona uiga ua e lagolagoina foi mea piopio a tagata Samoa. Lau Afioga i le Atatoa, ia o le matou tala lea, faamanuia lenei aso, ia ma i latou uma foi o lo o tiga o latou finagalo, toesea mai a latou galuega i le tele o tausaga galulue i le Atua, talosaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua, toaaga e anapopogi ma tatalo i le Atua, tuu i ai Satiu ma ona amio faaletonu, ia vave ona tali mai i ai le Atua. Ae faafetai tele Atanoa, tatou toe feiloai i le aso a taeao, ae avatu le avanoa e te faafeiloai ma faasoifua mai ai i le mamalu o le atunuu. Faafetai Aunuuu, ia faafetai foi mo le avanoa ua tatou feiloai ai i lenei taeao. Ia a alofa mai le Atua i le pulepule tetele, ia i le paia ma le maualuga o le tatou atunuu, tama ma tina matutua, o le lavaloa o le tatou atunuu, ia o i latou o lo o i luga i upega tafailagi, le Api o Foliga ma le YouTube. Ia faapena ona manuia ia lenei aso ma faamoemoega uma lava seia aulia foi le aso a taeao. Faamagalo foi le auauna se upu le tautamalii i lau faafofoga mai ia alofagia e le Atua. A faagalo na ia tulaga faapena ia a lau susuga nuu ia faapena ona manuia fuafuaga o lenei aso ia aemaise ai foi le afioga a Toleafoa i galuega faafeagai ai ae o le a tatou toe feiloai i le aso a taeao ia manuteleina le tatou atunuu. Faasoifua ia. Ia, faasoifua ia Atanoa. Ua toe 9 minute ona ta lea o le itula e 9 i Sini, Ausetalia. Ia, o le tatou polokalame lena mo lenei aso. Ia, afai foi ua i ai se tala ua le tautamalii i lau faafofoga mai, Samoa lou atunuu pele i le loto ma le agaga, faamoemoe i lau tofa faatupu ma le faatamalii, magalo ai le auaunaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua. Ia, ae na o se tagata i le aunoa ma se alofa e le tiga lona loto i mea ua tulai mai i se tatou Malo faapelepele. Ia, mo i latou o e le fiafia i le polokalame, uma lava ona fai atu le polokalame, aua tou te omai fua. Pei foi la o fia pule timaka, ia vaai se fale gale e sulu atu i ai lou ulu pe a ua e le fiafia mai i le polokalame. E le i valaauina atu lava oe e te sau i lau polokalame. Pule lava au i au tala e fai i lau polokalame, ae faasoifua ia Samoa lou atunuu pele, faafetai lenei aso, faamanuia le Atua. O mai aso mai, ia finafinau, me taua lelei, me taua ua tau, lo tatou Atua, e aumai tatou, e ona le mana, e mau ai le taua lenei, na taua Iesu, ua leva fai ai, Satani e tu, aua lona ulu, na tui palai, ona pona faiaina. E itu taua, e manomano, ua tatou mafau, e manumalo, ai le afaina, e ia se vaivai, ia fatamata.